Mālō muʻa e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e sola mo e vūlangi mo meʻa mai ki he ui ʻa e Felenite Tonga Broadcasting Live Streaming. ʻI he fainolo ko ia e feʻauhi ʻakapulu līki e vāhenga Tongatapu. Ko e timi fainolo ʻuluaki eni loto malaʻe, Haakami Broncos kae pehē foki Vaini Doves. Fānau fefine siʻi fē taʻu 16, ko e ʻuluaki fainolo ia ʻo e ʻaho. ʻIo, maʻu mai pē ia ʻe Haakami ʻa e pulu he taimi ni, nau kei vaʻingaʻi. Nau ʻunu atu pē he tafaʻaki fakahahake. Ofi mai laine mita ʻe 40 pē ko ia ʻa Haakami. Takai atu. Ruth Vilai. Kae foki sola ʻa e ongo timi ko eni, hono teuteuʻi mai ʻe Vahaʻinau, Lokingi pea mo e toenga e ngaahi mātuʻa ʻa e Vaini Doves, ʻi ai ʻetau tamaiki fefine lelei ai, ʻi ai ʻa Melana Finau, Sela Fafangu, ko Enisio Tupou. Ko ʻetau fānau ia naʻa nau Ofi atu laine mita ʻe 20. Foki atu, tuku ki lalo. Ko e timi ko ē ʻa e Broncos. Laku atu ai ʻa Vaini. Tekolo ʻuluaki. Tuku ki lalo, tekolo hono ua. Laku atu ʻa Vaini. Tali fefeka pē ʻe Haakami. Tuku ki lalo. Tekolo hono tolu. Laku kae knock on ai ʻa Vaini ia. Ko ia ʻe foki mai ki he laine mita 30. Ko e fanga kiʻi fānau ko eni ko e talu eni ʻenau līki ʻo nau taʻu 12 pe 13. ʻA ia kuo pehē ko ʻetau ngaahi fānau fefine toe lelei ange. Ko e taʻu kuo ʻosi naʻe fuofua tour ai ʻa e tamaiki fefine ki ʻAositelēlia, naʻe maʻu ai e faingamālie ʻe tokotaha. Ko Vasaliva Fili. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kia Johnny Gretchen Vaea Taione. Ko e taha e kau sponsor. Talu fito ko e poupou mai ko eni ki he timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Ko e fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 8. Ko ia fakamālō kia John Taione, pehē foki ki he vāhenga ko ia Tongatapu 8. Ko ena laku mai ʻa Haakami. ʻAlu atu ofi atu laine mita 20. Vahaʻa ko ē mo e laine mita 30, tuku hifo ki lalo. Haakami pē eni, tami hafe, haʻu e tafaʻaki fakahihifo. Laku, kalo ki loto, toe haʻu mei ai ki he senitā. ʻOku pehē fakamaau ʻikai, ne toe knock on ai. Ko ia ʻe foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa Vaini. Ko e timi ko ia ʻa Vaini, ʻoku ʻi ai ʻa Rebecca Hefa, ʻAna Taulave, ʻAnesa Tuitupou, Melana Finau, Fui Vakaelea, Angela Malungahu, ʻAna Tangitau, Ivana Vea, ʻa Enisino Manuʻatu, Sela Fafangu. Pulu ʻa Vaini. Molialiki Ras. Ko e fānau fefine taʻu 16 eni, kimoutolu ko ē naʻa mou toki meʻa tōmui mai. Kae kehe. ʻAlu atu ai ʻa Haakami tafaʻaki fakahahake. Toʻo hake laku mai. Takai mai pē ai ʻa Haakami, tekolo hono ua. Toʻo hake, fakafoki mai. Hangatonu atu. Tekolo hono tolu. Hillary Manase, Malina Taufaʻao, Joanna Eata, ʻAna ʻEteʻaki, Seini. Tami hafe, toe ʻalu atu mei he tafaʻaki fakahahake. Feinga fakapaasi ʻa Haakami. Mei faingamālie ʻa Haakami. Senolita Palanite. ʻAna Seini Taufa pea mo ʻIpi Tangataʻiloa. Pē laine mita 20 ko ia ʻa Vaini ia. Loto malaʻe pē. Sikalamu kae pulu pē ia Vaini. Toʻo hake. Takai mai pē mo e taha kau fōueti ko ia Vaini. Tuku hifo ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Tami hafe ki feinga takai mai. Tali pē ia tuku ki lalo. Tekolo hono ua. Laku atu. Kiʻi feinga tami pē, toe fakafoki mai, ʻalu atu. Tuku ki lalo, teko hono tolu. Toʻo hake, fakafoki mai. Laku fakavave mai ʻa Vaini ki he kapakau. Hangē naʻe paasi muʻa ka kuo ʻosi aʻu hake ki ai ʻa Hakame ia. Hakame. Hangatonu atu, afe pē tuku hifo ki lalo. Teko ʻuluaki. Pule Hakame. Hakame, laku atu ki loto. ʻOiauē, ko ena, taha kau fōueti ena. Tuku hifo ki lalo. Pea fakamaau ʻikai, foki mai, toe kamata foʻou ʻa Hakame. Foki mai ki he maaka, foki mai ki he maaka. ʻIo, faingamālie ʻo Hakame, meimei aʻu ki he laini tataʻo, mole faingamālie ko ia. Tepi, hangatonu atu ʻa Vaini, kae taliʻi feka pē ʻe Hakame, kei fute atu pē ʻa Vaini, finemui ko eni pē mei Vaini. Tuku hifo pē laini mita 20. Teko ʻuluaki. Tepi, tama hafe, ʻalu atu he tafaʻaki fakahahake, kae knock on e pulu ia. Mole faingamālie ko ē ʻa Vaini, toe faingamālie pē ʻa Hakame. Kei nofo pē vaʻinga he konga kelekele ko ē ʻa Vaini, hangatonu atu ʻa Hakame, ʻoiauē, ʻoiauē mo e fusi ʻulu. ʻE, toki tuku hifo ki lalo. Teko hono ua. ʻAlu atu, hangatonu, pampaʻi atu, meimei. ʻIo, ko e hā e tuʻutuʻuni fakamaau ko ena, kuo tataʻo ʻa Hakame ia. Ko ia kuo aʻu ai ʻa Hakame ki he laini tataʻo, 4 ki he 0. Manga atu. ʻAkahi, ʻalu fakaʻofoʻofa e pulu, ʻohu! ʻUnu hake e kai ko ia ʻo Hakame ʻo 6. 6, teʻeki ke ʻi ai ha poini ia ʻo Vaini. ʻAkahi māʻolunga. Hapu mai pē Hakame. Takai atu. Tali atu ki lalo. Teko ʻuluaki ia. Vē laini mita 30 ko ia ʻa Hakame. Toʻo hake, laku atu, kae kei maʻu lelei. Fiefia pē ke fakamālō ʻetau kau sponsors ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ai pē ki he Kōmiti ʻAkapulu Līki ʻa Tonga, ko e palesiteni eni, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kuo ne meʻa he pākete ʻoku fai vaha taimi ni. Poupou ai pē ki he talēniti e fānau kae ʻumaʻā foki ʻetau timi līki fakafonua, Tonga Rugby League 13. Ka ko ena ʻoku kei maʻu pē Vaini. ʻOiauē, faingamālie ʻo Vaini. Tami pē ʻalu atu. Hangatonu atu ki he taha kau fōueti, tali atu ki lalo. Foki mai, toʻo hake, ʻalu atu ʻa Vaini. ʻI tami, afe atu pē kae hangatonu atu. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Toʻo hake, tami hafe, laku mai ki loto. Fesi. Tuku ʻi fakataha pē mo e aʻu ki he tau hoa ko ia Hakame ka kei fute atu pē. Tuku hifo ki lalo. Kei taki pē Hakame ko e 6 ki he 0 Vaini. Toʻo hake tami hafe, kiʻi kalo, afe mai, hangatonu atu. ʻOiauē, mole pulu ki Hakame. ʻIo, faingamālie ʻo Hakame. Tekelele, te piki laini tataʻo. ʻOku pehē fakamaau ke mou foki mai ki he laini mita 10 ʻo tifeni mei ai. Toʻo hake, takai ʻi he tafaʻaki fakahahake. Tali pē atu ki lalo. Takai mai Hakame. Kei taki pē timi ʻa Hakame Broncos ko e 4 ki he 0. Mālō fānau e vaʻinga. ʻAlu atu, takai mai Hakame, kei haʻo mai pē, finemui ko eni mei Hakame, ʻio, pampaʻi! Tuku mai ki he tohi kapakau ka nau lava mai, tuku lata mai, haʻo mai ki he laini mita 40, halfway, ʻova atu laini mita 40 ko e Vaini. Holomui mei tifeni. Meimei faingamālie Hakame. Tami hafe, laku atu. ʻAlu atu, hangatonu atu. Toki offload mai. Mālie. Laku atu. Kalo mai pē. Toki feinga fute atu mo e pulu. ʻOku pehē fakamaau foki mai Vaini. Pulu fakaʻosi ena. ʻAkahi. Toe feinga pē Hakame ke fakafekiki e pulu. ʻO pē fakamaau ʻikai, ni tau fitaimi ko e tokotaha timi ʻa Vaini ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ena haʻu ʻa Vaini ia. Tali ʻe tuku ki lalo, tekolo ʻuluaki. Kei fakatalitali pē ki he timi lisi ʻetau vaʻinga final ʻuluaki eni. Ka ko ena kei maʻu pē ia ʻe Vaini. Tuku ki lalo. ʻOva mai pē laine mita 30 ko ia ʻa Vaini pē. Laku mai. Ko ena, taha kau fōueti, tali ʻe tuku ki lalo. Ofi mai laine mita 40. Kami hafe, laku mai. ʻIo, hangatonu, ki afe atu. Tali ʻe pē tuku ki lalo, ʻova mai laine mita 40. Toʻo hake. Hangatonu atu. ʻI feinga fakafepakiʻi pē. Tuku ki lalo. Toʻo hake. Laku atu. Feinga ʻakahi kae fakafoki mai. Toe maʻu pē ʻe Vaini. Holomui mai. Atu, ʻa e foʻi ʻaka fakatō mai. Ko ena, hapu atu pē Hakame. ʻOiauē, ko ena, tuku tau pē ʻa Vaini, ʻio, tuku ki lalo. Mālie ʻaupito e tifeni ʻa Vaini, ko ena, afe atu Hakame, ʻoku tali māʻolunga. Pē fakamaau hoko atu. Laku atu ʻa Hakame. ʻAlu atu. Puke tuʻu pē Vaini, holomui mai laine mita 40. Tepi, ʻalu atu. Ngaʻunu tepi ta fakafahake ka ko ena, ʻasi te pulu pea mo e senitā. ʻI taimi pē ka ne langaʻi atu. ʻOfa atu he laine mita ʻe 20. ʻOfa he laine mita 10 ko ia Vaini. Hakame, toʻo hake. Takai mai. Tuku tau pē te pē ai fika 7 ko ia ʻa Vaini ʻe tuku ki lalo. Toʻo hake. Tolongi fakafoki mai. ʻAkahi fakatō. Helekosi mai. Haʻu atu kia Hakame. Hakame ki he laine tataʻo kae ʻova. Kamata mai meia Vaini. Fakafuofua ki he laine 11, pea ofi ki ai. ʻE fakahoko ai e tau lahi ko ia ʻaho, ko e fainolo ia. ʻI he vahaʻa ko ia ʻo e Toloa Old Boys kae pehē foki ki he timi ai pē ʻa e Vaini Doves. Ko ena, tepi atu, ʻalu atu, tuku ki lalo. Fakamālō ai pē kia Pita Vakautakakala, pea mo e kōmiti ko ia Tongatapu, pehē kia Fane Fituafe, ko Sione Kafatolu. Hangana Kafatolu, Mafoa, pehē foki ki he kōmiti, kei fepoupouaki ko ia fakahoko e talēniti ko eni e fānau. Kae kehe ko ena, ʻalu atu, takai atu pē ka tuku ki lalo. Toʻo hake, ʻalu atu tafaʻaki fakahake, tuku tau pē atu ia Hakame, tuku ki lalo. Kami hafe, toʻo hake, haʻu. Laku mai Vaini, ʻikai ke maʻu lelei. Holomui atu, haʻu ke pē mo Hakame, tuku ki lalo. Holomui mai vaʻinga ki laine mita ʻe 30, toʻo hake, ʻalu atu mai ki he fesi, ʻakahi fakatō mai pē fesi ko Vaini. Tuli ki he leʻo kolo ko Hakame, taimi, ʻalu atu tafaʻaki fakahake. Feinga offload, ka ʻoku pehē fakamaau, ʻikai, naʻe knock on ia. Pea mo e Laione mei Kolofoʻou. Hili pē vaʻinga ko ia, tau ʻalu leva ki heʻetau final fakaʻosi, ko e final ʻa e Open Men, ʻa ia ʻoku ʻi ai e Vaini Doves pea mo e Toloa Old Boys. Foki mai, hangatonu atu. Tali pē tuku ki lalo. ʻAlu atu, takai mai Hakame, haʻu. ʻI afe ka kuo aʻu mai ki he tauhoa ko ia Vaini ʻe tuku ki lalo. Toʻo hake, laku atu, ko ena, ʻi ai Hakame, hangatonu, ʻova atu mita 10. Matanikolo ʻi Vaini, toe aʻu ki ai Hakame. Broncos. ʻAlu atu, fakafoki. Kei kalo atu, kei kalo atu pē toki tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, tolongi mai fesi. Laku atu. ʻAlu atu, kalo atu ai pē ki laine tataʻo. ʻI ai mo e fakamaau. ʻIo, toe tānaki atu e poini ko ia Broncos. ʻO 10. Teʻeki ai ha poini ʻo Vaini. ʻI ai pea mo e fesi, manga atu ʻakahi, ʻalu atu ʻo hala. Tuʻu mai pē poini ko e 10 ʻa Haʻakame ki he 0 ʻa Vaini. ʻIo, pehē fakamaau tau mālōlō ai pē konga ʻuluaki, fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi sponsors ko ia ʻetau feʻauhi, kae pehē foki ki he fakafofonga Fale Alea ko ia Tongatapu 8, ko Johnny Gretchen Vaea Taione, pehē foki ki he vāhenga Tongatapu 8, ko e poupou ai pē ki heʻetau timi fainolo ko ia ʻaho kae ʻumaʻā foki ʻetau timi ne mate maʻa Tonga. Fēfē he ka tau vakai hē ki haʻatau fakavamapa, kimuʻa ʻetau foki mai ki he konga hono ua. Kītaki pē Haʻakame, ko e 10 ki he 0. Taha ʻena kau fakamaau, ʻa e kau faiako ko ia ʻa Haʻakame, Sione Kafatolu Haʻangana. Toe tuku atu pē ha talatalaifale ki he timi. ʻIa, ngaahi houa pē mei heni, kuo aʻutaki mai ʻetau fānau. Kae kehe ʻakahi atu, toʻo mai pē Vaini. Tekolo ʻuluaki. Laku atu, Vaini. Tekolo hono ua. Laini mita 30 atu hifo ki lalo. Tekolo hono tolu, toʻo hake, hangatonu mai. Toko tolu eni ʻa Haʻakame, pipiki atu hifo ki lalo. Tekolo hono fā. Laku atu. Hangatonu ʻi he feka atu. Taliʻi pē Haʻakame. Pulu fakaʻosi. Tami hafe. ʻAlu atu. Hangatonu. Taha kau forward pauni mamafa ena ʻa Vaini. Tuku hifo ki lalo. Tami hafe, haʻu mai ki he fesi. Kiʻi taimi, ʻakahi. Kiʻi ʻaka nounou pē ko maʻu pē Haʻakame. Ko ena, tuku hifo pē ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Kei taki pē Broncos ko e 10 ki he 0. Hangē pē eni ia naʻe fakamelomelo mai pē mei he feʻauhi ko ē NRL, hono ikuna ko ia ʻe Brisbane ʻa e feʻauhi ko ia ʻa NRL ko ia ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ē? Ka ko ena, ʻoku kehe atu mo e Broncos ia ʻa Haʻakame ʻi he fānau taʻu 16 ena. Ko e foki mo e niʻihi ʻoku maʻu faingamālie ki ʻAositelēlia ʻi he ngaahi scholarship vaʻinga mo e ʻakapulu, mo e ako. Ka ko ena, Vaini ena, mole ki ai e pulu. Takai tuku hifo ki lalo, tekolo ʻuluaki. Tami pē ʻa Vaini, hangatonu atu, taliʻi tuku ki lalo, laini mita 30. Tami hafe, laku mai ki loto. Hangatonu mai. ʻOti ʻetau hoa ko ia Haʻakame, tuku hifo ki lalo, tekolo hono tolu. Fakafoki mai. Tami pē kae huʻi. Puke tuʻu ai pē ʻi ʻolunga. ʻIo, toe fakafoki faingamālie ko ia Vaini. Tautea ia e Broncos. Pea fakamaau foki mai ki he maaka. Tepi ai ʻa Vaini. ʻIo, afe mai, hangatonu atu. Taʻofi tuʻu pē Haʻakame ka kei fute atu pē. ʻOti laini mita 40, tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, hafe, hangatonu atu. Tuku hifo ki lalo. Tekolo hono tolu. Ko e ke hata hai ai. Foki atu ʻa Vaini. Ko ena, takai atu, toki afe mai. Taʻofi tuʻu pē ia ʻe Haʻakame, tuku hifo ki lalo. Ko ena ʻalu atu, taliʻi fefeka pē ia, tuku ki lalo. ʻAlu atu. Vave ʻaupito e tauhoa mai, tuku hifo ki lalo. Mei he laini mita ʻe 20 ko ia ʻa Haʻakame. ʻAlu atu. Toki holomui mai. Toʻo hake. Kalo mai. Haʻakame. Hao mai. Hao mai ka nau lova atu ai pē. Laini mita 40. Kalo mai pea mo e leʻo koloa ka toki afe mai pē ʻa Vaini. Haʻakame. Kei ʻalu pē Haʻakame. ʻAlu atu ai pē ki laini tataʻo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Fakamālō ai pē kia Peseti mo Tautala Maʻafu mo e Likolofa Beach Resort. ʻAkahi ʻa Hala, tuʻu maʻu pē kai ko e 14 ki he kei noa pē ʻa Vaini. Mālō, sorry, only English, but ʻofa atu. Taha e kau vaʻinga e timi fakafonua, Soni Luke. ʻIo, poupou ki Hakame. ʻIa Kafatolu pea mo e timi. Ko ia fakamālō ai pē kia ʻIlaiasi. Pea foki ki he Sunshine Rental. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e mēmipa poate ko Michael Whitten. ʻAkahi atu. ʻIo, maʻu mai pē Hakame ko ena, langaʻi mai kiʻi tami. ʻAi, ʻau e Hangatanuʻi. Mālie ʻaupito, ʻaupito. He toʻo hake, tami hafe, ʻalu atu. Taliʻi pē ia ʻe Vaini ʻo puketuʻu. Offload mai Hakame. Ko ena, laku mai. Ko ena, toe hangatonu mai pē. ʻIo, toe kiʻi offload mai. Ko ena, ko e finemui tatau ai pē. Nau kiʻi lova, toe kiʻi tami. Hangatonu, ʻoi, ʻau e tali, fefeka pē atu ki lalo. Tautea ai pē ʻa Vaini, ko e tali māʻolunga. Mou vakai mai pē. Ko e finemui ko ia naʻe lele, pea naʻe tataʻo ʻanenai, ko ʻAna Seini Tāofa ia. ʻOku ʻalu ia he ʻaho 22 ʻo Nōvema, ki he kalapu ko ia ʻa e Dolphins. Foki mai ke kamata foʻou atu ai ʻa Haʻakame. Tepi, hangatonu ia atu. Ko e taʻahine ia ko ia mei Puke, pea mo Havelu. ʻAlu atu. Kalo atu ko ena. Afe, hangatonu atu. ʻO tataʻo. Pea naʻe homo e pulu. ʻO io, tā ko ia. Tā ko ia pē. Te au ai pē Haʻakame ki he laini tataʻo, ʻunu hake kai ʻo 18. Tataʻo lalo kolo. ʻUnu kai ʻo 18 ki he kei noa pē ʻa Vaini. ʻOku ʻi ai foki e fānau ia ʻa Vaini kuo nau ʻosi folau kinautolu ki tuʻapuleʻanga. Hoko ia ki he kau Haʻapai, moʻoni ʻaupito ia. Kae kehe toe ʻa e fakahū. Kiʻi taʻahine ko ena ko Siutiti. ʻAkahi ʻo hū. ʻUnu kai ʻo 20 ki he 0. Siutiti ia ki. Kole atu ki he Kolofoʻou Lions, pea mo e Peau Maʻaka, taki mai. ʻAkahi. Tānolo he taimi ni, toe tau miniti ʻe 8, pea ʻosi mai. ʻIo, maʻu mai pē ia ʻe Haʻakame. Tātai pē taimi ko ena hono ua. Tautea ai ʻa Vaini ko e tali māʻolunga. ʻAlu atu, laku mai. Takai mai. Offload mai. Ko ena, hangatonu atu. Ko e kiʻi, ʻai, ʻau e taimi tali māʻolunga. Toe tautea ia Vaini. Tepi, hangatonuʻi, toe tautea pē ʻa Vaini. Holomui ki he tifeni. Toe tepi pē ʻa Haʻakame, hangatonuʻi atu ai pē. ʻOua. Tautea. ʻI ai fakatokanga ki Vaini. Hui e kapiteni. ʻOku ʻalu ia ʻi he ʻaho 22 Nōvema ki he North Sydney Bears. ʻOku kehe atu, kei tau 15. Foki mai, ʻio, fakatokanga fakamaau ki Vaini. Tepi, hangatonuʻi atu ai pē, kofuʻi mai pē ia ʻe Vaini ʻo tuku hifo ki lalo. He fakamaau mou toe ʻunu mai Vaini, laku atu ʻa Haʻakame. Tolongi atu ko ena. ʻIo, offload atu. ʻIkai ke maʻu lelei pulu. Sonny Luke, you enjoy the game? Tō atu e talēniti ʻetau fānau. Kole atu ki he timi ʻa Laione, Ka hili eni ʻoku teuteu mai e Laione Kolofoʻou. Pea pehē ki he pea maʻa funga fakaʻala. ʻE fānau tangata ai. Laione, mou kātaki ʻo lava mai. Ko e tangata eni ʻoku ne ʻi heni, ko John Hopoate. John, kiʻi tataʻalo ki he, wave to the crowd. Say something to the crowd, please. Tali atu ki lalo. Hello, everyone. Mālō, mālō. Support the kids, the girls. Can you go to the Vainī team? Because Sonny Luke is here. Go to the Vainī team. There you go. Mālō, pasipasi mai ʻa John Hopoate. ʻAlu atu, tali atu ki lalo. ʻIo, tautea e fakamaau ai ʻa Hakame, holomui mai. Laini mita 40 ke tepi meia Vainī. ʻAlu atu, hangatonu, tali atu ki lalo. Toʻo hake, fakafoki. ʻIo, kiʻi tami pē. Kau ke ha taha ia ai. Tali atu ki lalo. Toʻo hake, ʻalu atu e tafaʻaki fakahahake. Kiʻi tami pē kapakau kae afe mai. Offload atu. Ko ena, ko e fai faingamālie fakaʻosi ia ʻo Vainī. ʻIo. Motu mānoa taʻe pē ki he lalo kolo. ʻO tataʻo. ʻAkahi, ʻo hū. ʻUnaka ai ko ia Vainī ʻo 6 ki he 20 ʻa Hakame. Foki mai ki laini hāfui. ʻAkahi māʻolunga atu. ʻIkai ke maʻu lelei. Kau pē fakamaau ne nokoni. ʻAlu atu, tafaʻaki fakahahake, ko ena kei maʻu pē Hakame. Haʻu atu ʻa Vainī ʻo nau ʻalu atu pē ki he tafaʻaki laini ʻauti. ʻAlu atu, taliʻi. Fakafoki hake. Ko ena, taimi haafe, laku mai, Hakame. ʻI taimi ka fakafoki mai, hangatonu ia atu. Tuku tau pē mai ʻa Vainī ʻo tuku ki lalo. Takai mai taimi haafe, laku mai, ko ena. Tolongi lōloa mai ki tuʻa, ki he kapakau, ʻo tataʻo. Hei, pē fakamaau ne paasi muʻa. ʻIo, paasi muʻa ia. Foki mai ki laini mita 10 ko ia Vainī. Ne toe miniti ʻe 8 ʻanenai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻova he miniti ʻe 8 he taimi ni. Fakatatau ki he taimi ko ia ʻoku ou ngāueʻaki. Kau sponsors ia ʻo ʻetau feʻauhi. Ko ena, foki mai, tali pē tuku ki lalo. Laku mai, hangatonu. ʻIo, mole pulu ki Vainī. Vainī ena, haʻu. Tali atu ki lalo. Laku atu. ʻIo, offload, tali ʻe pē tuku ki lalo. Ko ena tami, ʻalu atu. Tali ʻe pē tuku ki lalo. Tepi pē Vainī, takai atu. Ko ena kuo ifi atu mei taimi kakato mei tuʻa. ʻIo, ikuna ai pē Haʻakame ko e 20 ki he 6 ʻa Vainī. Lava kakato ʻetau fainolo e fānau fefine taʻu 16. Haʻakame Broncos ʻa e pale ʻuluaki, pea maʻu leva e Vainī Doves ʻa e Teuteu ki Kolofoʻou, kae pehē foki ki he Peau Maʻa. Laione, mei Kolofoʻou. Fānau tangata eni. Ka hili ia ko e tau lahi ʻo e ʻaho, Vaotā Koula, kae pehē foki ki he Broncos ʻa Vaini Doves. Kae kehe, maluʻi mai ʻe Kolofoʻou e tafaʻaki fakatonga, pea ʻumaʻā e tafaʻaki fakatokelau. Solomone Malaefoʻou, Tēvita Mone, pea mo Tupou Tapaevalu. ʻI he reserve ʻoku ʻi ai Simi ʻAulelei, Falevai Paunga, Sione Pongia, ʻAvoki Naufahu, Poson Palei, Siua Liu, Samiu Finau. Head coach ko Tom Pasikala, assistant coach ko Pasuka Mapaka. ʻAkahi atu, maʻu mai pē ia ʻe Peau Maʻa, hangatonu atu. Kofuʻi pē ia ʻe Kolofoʻou Tukilalo. Tau 18 eni. Toʻo hake, ʻalu atu. Taliʻu he kapia Tukilalo. Ofi mai laine mita 30. Tepi, ʻalu atu, teka hono ua. Taliʻu pē Tukilalo. Tepi, haʻu, teka hono tolu, hangatonu atu. Taʻofi pē ʻe Kolofoʻou Tukilalo, ʻova mai laine mita 40, toʻo hake. Haʻu mei he fesi, taimi, ʻakahi māʻolunga, hangatonu pē ki he ʻatā. Kae ʻikai ke ha taha ia ai, ko ena, foki mai ki ai e leʻo ko ia ʻa Kolofoʻou. Haʻu ai pē ʻo nau haʻu ʻauti. Kolofoʻou, tepi laku atu. ʻI takai mai. Taliʻi pē Tukilalo. Teka ʻuluaki, tami hafe, kiʻi tami pē ka ne nounouʻi atu, senitā. Kofuʻi pē ia ʻe Kolofoʻou, tuhu hifo pē ki lalo. Tami hafe, ʻalu atu pē tafaʻaki fakahake, kiʻi tami. Hafe, fakafoki atu ki loto, toe kiʻi hafe, fakafoki mai ki loto. Laine mita 30, tuhu hifo ki lalo ai. Takai atu, Haʻakame, Haʻalalo. ʻAlu atu, fesi. ʻI ai pē mo e senitā, ʻi kalo. Offload atu. ʻI ai pē mo e hua, taliʻi ʻe Tukilalo. Laine mita 30, kiʻi fakapapāʻi pē ʻa Haʻalalo, kae ʻikai ke fuʻu ngaʻunu fēfē ki muʻa. Ka ko ena, ʻunu atu. Vahaʻa laine mita ʻe 40 mo e 30 mo e 20. Tami hafe ʻa eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō. Tuli atu. Takai, tataʻo pē pulu. ʻAlu atu pē laine tataʻo, tataʻo! ʻIo, ko e seni ia Haʻalalo. Taniela Fonua. Manga mai fesi ʻakahi. ʻAlu fakaʻofoʻofa hū. ʻUnu hake kai ko ia ʻo Haʻalalo, 6 ki he 0. Fesi ʻa e Peau Maʻa ko Sione Pasikala. Ko e ongo Māhanga Pasikala pea mei Kolofoʻou. Tino kae pehē kia Saia Pasikala. ʻA ko ena foki ʻaki laine hāfoi. Ke kamata mai mei ai ʻa Kolofoʻou. Saia Pasikala. ʻAkahi atu. Holomui mai ki ai ʻa Haʻalalo. Toʻo e pulu. Hangatonu mei senitā. Tali fefeka pē ia ʻe Kolofoʻou ʻo tekelele atu ki mui. Tuʻu hifo ki lalo. Toʻo hake, tami hafe, laku mai. ʻAlu atu, vilohi pē tuʻu hifo ki lalo. Tami hafe, laku mai. Tami pē ai e senitā kae hū mai ki loto. Ko ena, fakahaofi atu e mita 30 ai. Toʻo hake, ʻio, aʻu mai ki he fesi, Sione Pasikala. ʻAkahi māʻolunga mai Pasikala, foki mai ki ai ʻa Tino Pasikala, hapo, takai atu, vilohi, tuʻu hifo ki lalo. Teka ʻuluaki, Laione Kolofoʻou ena, toʻo hake pulu, ʻalu atu. Tautea he fakamaau ai ʻa e Peau Maʻa. ʻAlu atu. Aʻu mai ki ai e Peau Maʻa. Fiu hono taʻofi. ʻIo, ko ena puke tuʻu ai pē ia. Kolofoʻou. ʻAlu atu. Tali pē atu ki lalo. Lako atu ʻa Kolofoʻou. Holo atu fakafōueti pē. Tuku hifo ki lalo kei taki pē foki ʻa Haʻalalo ko e 6 ki he 0. Toʻo hake. Laku fakavave atu ai ʻa Kolofoʻou. Fanga laione ena. ʻOhovale e tafaʻaki fakahake. Tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, ʻalu atu. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki he senitā, ʻo tataʻo. ʻIo, foaki pē poini ʻo Kolofoʻou, ʻunu hake ʻa Kolofoʻou ʻo 4 ki he 6. Toe aʻu ai, fuofua aʻu ai Lions, he laine tataʻo, 6 ki he 4, ʻe ke lau ke ʻaka fakahū. Toe ʻene ʻaka fakahū. Ko ena, kuo kamata ke ngungulu mai fanga laione mei he tafaʻaki fakahake ko ia grandstand. ʻOku ʻikai ko e ʻulumango, ʻoku ʻikai ko e ʻulumango mo e funga fale, ko e tafaʻaki moʻunga. ʻAkahi ʻikai ke ola lelei. Tuʻu mai pē kai 6 Haʻalalo ki he 4 ʻa Kolofoʻou. ʻO ia, foki mai ki he laine hāfoi. Taki pē peau maʻa ko e 6 ki he 4 ʻa e Lions. ʻAkahi māʻolunga atu. ʻIo, maʻu mai pē Kolofoʻou. Hangatonu atu. Mata tolu. Taʻofi tuʻu pē Haʻalalo, tuku hifo ki lalo. Vela laine mita 20. Kei afuafu ʻuha mai he taimi ni. Mosimosi pē, kei mosimosi pē. Naʻa ko ha fakamokomoko pē teuteu e tau lahi e ʻaho. ʻA ko ena kei maʻu pē Kolofoʻou. Takai atu. 6 Haʻalalo ki he 4 Kolofoʻou. Taʻofi tuʻu pē tuku hifo ki lalo, ko ena malumalu mai he taimi ni. Laine mita 40. Takai mai ʻa Kolofoʻou ia. Ko ena lako mai, pasikala. Hemaʻi, lōloa mai pulu, ʻalu atu, hifo, ʻalu atu pē ʻo ʻauti. Laine mita 30 ko ia ʻa Haʻalalo. Taimi tatau, fetongitongi atu pē kau fetongi mei tuʻa. ʻIo, foki mai ki he laine mita 30. Ko ena. Puke tuʻu pē ia Kolofoʻou. Hika ki lalo. Taimi hafe, nounou ia atu. ʻI kalo mai. Fesi, tuku hifo pē ki lalo. Mata tolu. ʻIo, ko ena. Mata tolu ena ʻa e peau maʻa, tuku hifo ki lalo. ʻIo, mole pē faingamālie. Faingamālie eni Kolofoʻou. Makaʻi, ʻakahi māʻolunga, ko ena pē ʻi loto. Hapo mai pē ia ʻe Haʻakame, nau lava mai pē he tafaʻaki fakahihifo. Tuku hifo pē ki lalo. Tokangaʻi ange ko e ʻakapulu ʻiunioni eni. Pea fakamaau tukuange pē ke tepi ʻa Haʻalalo. Tepi, takai atu. Tali pē tuku ki lalo. Tama hafe. ʻAlu atu. Ko ena. Fika 13 ai pē ena. Ko e fute atu pē. Tuku hifo ki lalo. Tepi. Laku atu. Fesi. ʻAi ki feinga ʻaka fakatotolo. Toe maʻu pē Haʻakame. Toe maʻu pē Haʻakame. ʻE Haʻalalo kātaki. Toe maʻu pē Haʻalalo, tali atu ki lalo. Laine mita ʻe 30 ko ia ʻa Kolofoʻou. Ngaʻunu atu ai ʻa Haʻalalo. Hangatonu atu. Hua, tali atu ki lalo. ʻAlu atu, ʻi Tami, fakafoki mai. Kei maʻu pē Haʻalalo. ʻAlu atu. Tuku hifo pē ki lalo. ʻAlu atu ʻi he tafaʻaki fakahahake, Fesi. ʻEne senitā. ʻIkai ke maʻu lelei he kapakau. Ko e taimi holomui mei pē ʻene toʻo e pulu. ʻIo, pea fakamaau foki mai ke sikalamu ko e pulu ia Kolofoʻou. ʻI he vahaʻa ko e laine mita 10, mita 20 konga kelekele ko ia ʻo Kolofoʻou. Ko ena, ʻalu atu ʻa Kolofoʻou tafaʻaki fakahahake. Feinga volipolo atu ia ki Haʻalalo. ʻAi maʻu ʻe Haʻalalo e pulu. Takai mai. Haʻu. Mata tolu. Kei fute atu mo e pulu ka tali atu ki lalo. Toʻo. Taimi pē ka toe fakafoki mai. Fika 13 ena. Noko ʻene pulu ia. Maʻu ʻe Kolofoʻou. Hala ko ē ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu, kei maʻu pē Kolofoʻou, kalo mai, kei fute mai pē, toe tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu ʻi he tafaʻaki fakahahake. ʻOua ʻa Kolofoʻou. Hao atu ʻa Kolofoʻou, kei hao atu, toki puke tuʻu e toko ua ko eni ʻo tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, taimi hafe, lako mai, Pasikala. Tolo lōloa mai ki tuʻa ki he kapakau. Pea fakamaau ia paasi muʻa. Hē pē paasi ia ki muʻa. Fakamanatu ʻetau fetongi, ʻalu ki he ʻōfisiale, ko e fetongi toki fai pē he taimi ʻateki. ʻE foki mai ki he sikalamu. Kae ke fai fetongi e tifeni, pehē ki he sikalamu. ʻO ia ko e mo e tokotaha timi ko ia ʻi Peau Maʻa ʻoku lolotonga fai tokanga ki ai loto malaʻe. Ngete au ko e Fesi. ʻOku ngali faingamālie pē. Ko ia ʻe foki mai ki he sikalamu. Vahaʻa ko ia laine mita 20, mo e laine mita 30. Konga kelekele ko ia ʻo Haʻalalo. Pulu pē Haʻalalo, kae kehe lako mai. Ko ena. Senitā ena ki vilohi mai. ʻIo, ʻikai pē ke lava ia taliʻi. ʻIkai mole pulu Kolofoʻou. Toʻo hake. Ko ena, takai atu ʻa Kolofoʻou. Ko e hao, toe fute. Taliʻi pē ia ʻe Haʻalalo, tuku ki lalo. Toʻo hake, ʻalu atu. Ki tami pē ʻa Kolofoʻou, ka taliʻi tuku ki lalo. Toʻo hake. ʻAlu atu. Holomui. Langaʻi atu. Kei taki pē ʻa Haʻalalo. Ko e 6 ki he 4 Kolofoʻou. Tali atu ki lalo. Toʻo hake, laku mai. Fakafoki atu ko ena, kei fute atu pē. Tuʻu fai ki lalo. Toʻo hake, takai atu e tafaʻaki fahake. ʻAlu atu mai ki he senitā, kalo mai ki loto. Kei fute mai pē mo e pulu, tuʻu hifo ki lalo. Meimei, meimei ʻa e laini taʻataʻu. Kolofoʻou. ʻI tami pē kae monaʻi atu ki he kapakau. Tuliki fuka. Hā e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau. Taʻataʻu, pea naʻe homo e pulu. Fakatalanoa ki he tokoni fakamaau. Fakamaau laini ʻauti. ʻIo. ʻUnu ange pē ʻa Kolofoʻou ʻo 8 ki he 6 ʻa Haʻakame. Haʻalalo kātaki. Peau Maʻa mei Haʻalalo. 8 ki he 6. Toe ʻa Fahu. ʻAkahi. ʻAlu ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ko e 8 ki he 6. Foki mai ki laini hāfoi, kei taki pē ʻa Kolofoʻou ko e 8 ki he 6. ʻAlu hake kai ʻa Laione ʻo 8 ki he 6 ʻa e Peau Maʻa. ʻAkahi māʻolunga atu e pasikala. Hili pē eni tau hoko atu leva ki he final ʻetau open men, ʻa ia ko Vaini Doves pea mo e Toloa Old Boys. Ka kole atu, ʻomai leva e timi lisi he taimi ni ʻa e open men. Foki mai pē ki he lalo kolo. Laini taʻataʻo. Tolopu māʻolunga mai. Hapo pē senitā ko ia ʻa Haʻalalo. Ngātonuʻi. Tuku hifo ki lalo. Tepi, laku atu. Tali fefeka pē ia ai, ki fute atu, tuku hifo ki lalo. Laku atu. Maʻu pē ia ʻe Haʻalalo, ko ena, ʻova atu Haʻalalo, tafaʻaki fakahake. Senitā, senitā, toki kalo. Mora ʻeni kapakau, takai mai kapakau, haʻu atu pē ki laini taʻataʻo. ʻO fēfē fakamaau. ʻIo, ʻunu ange pē kai ko e Haʻalalo, ʻo 10 ki he 8. ʻA e Peau Maʻa ki he laini taʻataʻo, 10 ki he 8 ʻa e Laione. Mate au ko Sake hala toko ua. Tō atu e tonu e fika ko eni. Peau Maʻa. Lele ai pē ki tuʻa ʻā. Mālō. Fakamālō atu hoʻomou lava mai pongipongi ni. Tau kau fakataha he final. atu ki he kau fakafofonga. Ngaahi timi ko ia naʻe ʻosi fainolo he uike kuo ʻosi, ʻe fiemaʻu ke tau kau fakataha ʻi he taimi foaki pale. Ngaahi timi ko ia naʻe fainolo he ʻaho ni, tui homou teunga ʻakapulu. Pea teuteu ke foaki pale. Ola lelei mo e ʻaka fakahū, ʻalu hake ʻo 12 ki he 10. ʻIo, ʻuna kai pē kai ko ia ʻo Haʻalalo, 12 ki he 8 ʻa e Laione Kolofoʻou. Talavou ia ko Taniela Fonua mei Teamaʻa. ʻAka lelei ʻaupito ia. Foki mai ki he laini hāfoi, kamata mei Kolofoʻou. 8 ki he 12. Mālie ʻaupito e fainolo ko eni ʻa e fānau taʻu 18. Pea ko e kakai lalahi open, ko e timi ia ʻa e Toloa Old Boys kae pehē foki ki he Vaini Doves. Kae kehe, ʻakahi atu. Hapo mai pē ia ʻe Haʻalalo, ko ena, kalo mai. Ko e vilohi mai pē fika 13, tali atu ki lalo. Laini mita 30, tekolo ʻuluaki. Taimi haafe, ʻalu atu. Kiʻi kalo mai. Tuku hifo pē ki lalo, tekolo hono ua. Taʻofi taimi, faʻitoka ki he senitā ko ia ʻa Haʻalalo. Faʻitoka mavahe ki ai loto malaʻe. Taimi te tau pē ko ia e fakamālō loto houngaʻia. Tau kau sponsors. ʻAi mo hiva ko ena maʻa kimoutolu. ʻIo, foki mai hoko atu ʻetau vaʻinga kitautolu. Pulu ʻa Haʻalalo. Toʻo hake, fesi, ʻakahi māʻolunga mai. ʻAlu ʻo ʻauti. Ko ia ʻe foki mai ki he veilaini mita ʻe 30. Pulu ia Kolofoʻou. Tau sikalamo ai ki he pulu ia Kolofoʻou. Lako atu ʻa Kolofoʻou. Tami, hangatonuʻi atu. ʻO tuku hifo ai ki lalo. Toʻo hake. Lako mai. ʻI langaʻi atu. Tei fute atu pē. Fute atu pē. Offload mai. Haʻu ki he tau hoa ko ia ʻa e Peau Maʻa ʻo tataʻo ʻa Kolofoʻou. Mālie ko e foʻi taliʻi ko eni ʻo vilo he taimi pē ia ki he lalo kolo ʻo tataʻo. Ko ia ʻuna ke kai ko ia Kolofoʻou na māhanga ʻi he taimi ni ke tau ʻaki 12, te ke lau ke meʻa fakahū. Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou tui pē ko Kenny Roach eni, Tuʻuhetoka naʻe engineer atu mei he timi ko ia Kolofoʻou. Pehē foki kia Bazooka Mapakaitolo. Kae ʻumaʻā Tom Pascal. ʻAi, laveʻi atu ko e kau ʻōfisiale ʻa Kolofoʻou. Laku pē ki loto e ngaahi lēsoni. ʻIkai foki ke sola Kenny Roach ia ki he timi ʻa Kolofoʻou. Pehē foki kia Wincon. Kau tangata ena pē mei he Laione Kolofoʻou. Laveʻi atu mei he Siatai Lavea. Kau faiako ia Kolofoʻou. ʻA ko ena, toe ʻaka fakahū, ʻakahi. ʻAlu atu ʻo hū. Fakalaka Kolofoʻou, 14. 14 ki he 12. Foki mai ki he laine halfway. And Peaumaʻa 12. Foki mai ki laine halfway. Peaumaʻa, ʻakahi māʻolunga atu e pasikala. Hapo mai pē Kolofoʻou. Hangatonu. ʻIo, aʻu ki he toko ua ia ʻa Haʻalalo, taliʻi pē tuku ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Tō hake, hangatonu, vilohi mai. Toe tekelele atu pē ki mui, tekolo hono ua. Hangē ʻoku longomoʻui mai e talitangata ia ʻa e Peaumaʻa. Aʻu, taliʻi atu ki lalo, tekolo hono tolu. Kolofoʻou, ʻitami pē, huʻi atu kae homo e pulu ia, toʻo hake ia ʻe Peaumaʻa. Taliʻi pē tuku ki lalo. Senitā ena, toʻo hake, kalo atu. Kae taliʻi pē tuku ki lalo. Lako mai. Kalo atu pē tuku hifo pē ki lalo. Ko e tokotaha timi ko ia ʻa e Peaumaʻa ʻoku tō atu loto malaʻe. Ngali faingamālie pē. ʻIo, fili ai ʻa e Peaumaʻa ia. Ko e faingamālie ki he ʻAkatautea. Fiemaʻu pē Fēsia ke na māhanga pē. Taniela Fonua. ʻIkai, ko Sione Pasikala. Pum, ʻalu atu, ʻo hū. 14 ena tautolu. Anga fēfē. ʻIo, kamata mai ʻa Peaumaʻa, maʻu Kolofoʻou, hangatonu atu. Na māhanga he taimi ni ke tau 14. ʻOfuloti mai, ko ena, Kolofoʻou, tolongi mai ke kapakau, nau lava tape tuli fakahifo ʻo tatao. Mālie ʻaupito, ʻaupito hono fakatokangaʻi ʻe Kolofoʻou, tautoʻa Kolofoʻou ko e vave atu. Fēfē ena ia. Lailaione ki ai. 18 ki he 14. Ifi atu pē meʻa ifi ʻo mate ai pē sipika ia. Kiʻi motuhia e Lailaione. ʻO, tā ko ena, tā ko ena. ʻAkahi ʻo hala. Tuʻu mai pē kae ko e 18 ʻa Kolofoʻou ki he 14 ʻa Haʻalalo. Tau kiʻi mālōlō e konga ʻuluaki ka tau kiʻi foki mai konga hono ua. Kick off atu ʻa e second half. ʻIo, ko ena. Maluʻi mai e kolofoʻou e tafaʻaki fakatokelau. Timi ko e Haʻalalo ko e tafaʻaki fakatonga. Ki he 14. Ko ia, 18 ʻa Kolofoʻou, 14 Haʻalalo. Takai atu. Kole atu ki he tau ngaahi timi ko ena ʻe fai Velohi, he ʻaho ni. Tuʻufikilalo. ʻE fiemaʻu pē ke tui mai homou teunga ʻakapulu ki he tau foaki pale. Laku atu. Under 16. Ua tai pē tafaʻaki fā ke. Mo Vaini, tui pē homou teunga ʻakapulu ke ō mai ki he foaki pale. Pea ki he ongo timi ko ena ʻoku vaʻinga he taimi ni. Feinga Kolofoʻou ke hiki e vaʻinga ke vave. Toenga e ʻū offload atu. Kehe ko ē ʻoku nau foaki, nau maʻu. Laku mai Kolofoʻou. Kātaki teuteu mai homou kau fakafofonga ke nau. Tafutuʻu pē ka pē fakamaau, foki mai naʻe knock on ʻa Kolofoʻou. Ko e feʻauhi foki ko eni, ko e feʻauhi fakakalapu ia ʻa e Tonga Rugby League 13. Fakataʻu. Naʻe kau mai ki ai ha ngaahi kalapu ʻe meimei 20. Ko eni kuo foki mai ki he sikalamu, eni mita 30. Under 16 boys, mo e open women. Konga kelekele ko ia ʻa Kolofoʻou, pulu ia ʻa Haʻalalo. Laku mai ki he senitā. Kalo mai, tali e tuku ki lalo. Tō hake, hangatonu atu. Tafutuʻu mai pē Kolofoʻou. Tali e tuku ki lalo. Laku atu. ʻIo, fesi ena. ʻAlu atu mai ki he 13, afe kei kalo mai pē. Tuku fai ki lalo. Mālō, give a big hand for Siliva Havili. ʻAlu atu. Taʻofi mai pē Kolofoʻou. ʻAtā mai tafaʻaki ko eni ki grandstand ki Haʻalalo. Ko ena, laku mai Haʻalalo. Fesi. ʻI ai pē mo e senitā, ʻikai ke maʻu lelei e pulu. Pē fakamaau foki mai. Knock on ia ʻa Haʻalalo ia. Tepi. Pasikala. Fute mai kae tali e tuku ki lalo. Ka fakamaau taimi ʻi fakatokanga. Ui e kapiteni ko ia ʻa Haʻalalo. Fakatokanga kia Sione Pasikala. Tapu e shoulder charge. ʻIo, faingamālie Kolofoʻou. ʻAkahi, ʻikai ke ʻauti ia. Toki teka mai pulu ia ʻauti. Ko ena, tepi mai ʻa Kolofoʻou. Hangatonu atu. 18 ki he 14. ʻAlu atu, loto malaʻe, hangatonu. Kei fute atu pē, vilohi atu, taʻofi tuʻu mai. Ko ena, toe hao atu. Kalo mai Kolofoʻou. ʻAlu atu pē Kolofoʻou, tuʻu hifo ki lalo. Ofi e laini mita 10. Kolofoʻou pē. Kei maʻu pē Kolofoʻou. Laku atu Kolofoʻou ia. Tolongi atu ko e hē, paasi ko ia ki muʻa. Fakamālō atu mou lava mai pongipongi ni ke tau. ʻAlu atu. Kalo atu pē kapiteni ko ia Haʻalalo. ʻAlu atu pē tafaʻaki fakahake. Kalo mai. Pea fakamau foki mai. Laine mita 40. ʻIo, talitali loto māfana kimoutolu ki he Cool 90 FM. Ko ʻenau kei maʻu pē Kolofoʻou. Kalo mai Kolofoʻou. Pasikala! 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 Nau lovo atu ai pē ki he laine tataʻo. Ko e tataʻo ʻa Kolofoʻou ia. ʻUnu hake ai ʻa Kolofoʻou ʻo 22 ki he 14. ʻAkahi ia ʻo hū. ʻUnu hake e kai ko ia ʻo Kolofoʻou ʻo 24. ʻIo, tau foki mai ki he maʻu pē he timi ko ia ʻa Kolofoʻou e pulu. Laku mai ʻa Kolofoʻou. Haʻu, maʻu pē ia ʻe Haʻalalo. ʻIo, tepi mai pē Haʻalalo. Kalo. Tali atu ki lalo. Haʻalalo. Haʻu ki he toko ua Kolofoʻou, tuku hifo ki lalo. Vela ʻi he mita 20. Haʻalalo kia Sione Pasikala, ʻakahi māʻolunga. Hifo pē ʻi loto malaʻe toki tō ai pē ki tuʻa ʻauti. Ko ena foki atu ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu e tafaʻaki fakahahake. Laku atu ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu. Ko ena mole pulu ia ki Haʻalalo. Tali atu ki lalo. Laku mai Haʻalalo ia. ʻI Helekosi. Kei fute atu pē, tuku hifo ki lalo. ʻIo, tautea Kolofoʻou ia. ʻOku lolotonga moʻui pē hoʻo meʻalele, tama e kau security. Tepi. ʻAlu atu ki he mata tolu. Hangatonu atu. Ko ena. Taʻofi tuʻu pē ʻa Kolofoʻou tuku ki lalo. Tepi. Peau Maʻa. ʻAlu atu e tafaʻaki fakahahake. Toki kalo mai ki loto. ʻOfa e laine tataʻo. Meimei pē. Tepi. ʻAlu atu. Tui pē kuo vaeua ʻa e konga hono ua. Ka ko e konga lahi eni ʻetau, niʻihi eni ʻetau timi līki fakafonua. Filisi Kaufusi pea foki ʻa Siliva Havili mo e kau tangata ʻoku nau ʻi heni. Ka ko ena, tuku hifo pē ki lalo. ʻAkahi atu he hafe. ʻAlu, māʻolunga, ʻalu atu. Toe maʻu pē Haʻalalo. ʻOku ʻi ai e ʻausaiti ia. Tau fānau mai Matonga ko Felisa Kaufusi, Daniel Tupou. ʻIsaia Katoa, pea foki ki he toenga e tokolahi taha e timi. ʻIo, ʻoku ʻi heni pea mo e faiako, Christian Booth. ʻAlu atu ʻa Kolofoʻou ʻi he tafaʻaki fakahahake. Say something to the crowd. Kolofoʻou. ʻAlu atu. Thank you for the support. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. ʻAlu atu. Pea fakamaau ke holomui mai. ʻI tami pē ʻa Kolofoʻou. Haʻu pē tafaʻaki fakahihifo. Holofoʻou. ʻAkahi māʻolunga. ʻAlu atu. Tali pē atu ki lalo. ʻIsaia Katoa, Felisi Kaufusi mo e niʻihi ʻetau timi fakafonua. ʻAlu atu. Kei kalo atu pē Haʻalalo. ʻAlu atu. Kiʻi ʻaka fakatō mai. Mālohi e foʻi ʻaka ia. ʻAlu ia ʻauti. Sila mai ki he pulu ia Kolofoʻou. Takai mai. Taʻotaʻofi. Toe kiʻi afe ki loto. Tali pē atu ki lalo. Kei taki pē ʻa Kolofoʻou ko e 24 ki he 14 ʻa Haʻalalo. Toe ifi pē fakamaau. Tautea ia ʻe Haʻalalo. Kei taki pē Laione, 24 ki he 14. ʻAkahi māʻolunga mai ʻauti. 24, Peaumaʻa 14. ʻAlu atu. Tali fefeka mai pē Haʻalalo. Tuku ki lalo. ʻOfa e taimi mita 10 ko ia Haʻalalo, tepi, laku atu. Kei maʻu pē ia ʻe Kolofoʻou. ʻAlu atu, ka tali ia ai. Offload mai. Toki kalo pē Kolofoʻou, ki hā pē Kolofoʻou. Tali atu ki lalo. Tepi, ʻi tami. Tali mai pē Haʻalalo. ʻAlu atu. Laku atu. Kolofoʻou ena. Hangatonu atu. Taʻotaʻofi mai pē ia ʻe Haʻalalo. ʻI fakafoki atu e faʻahinga tafaʻaki fake. Pasikala, ʻai eni foʻi ʻaka ha kolosi atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia. ʻE foki mai ki he laini mita 20. Mita 10. Sila mai ki he pulu ia Haʻalalo. Kole ki he timi ko ē ʻa e Toloa Old Boys pea mo e Vaini Doves. Toe miniti ʻe 10 pea ʻosi e vaʻinga ko eni. Toe miniti ʻe 5 kuo haʻu leva ke tānolo. Takai atu fē laini mita 10, tuku hifo ki lalo. Laku mai Haʻalalo. Hangatonuʻi. Tuku hifo pē ki lalo, laini mita 20 ko ia Haʻalalo ai pē. Tō hake, fakafoki mai ki he mata tolu. Toki futi atu, kae tuku hifo ki lalo. Laku atu. ʻI taimi pē kae ʻakahi fakatō mai. ʻIkai ke maʻu lelei e pasikala, ko ena mafua atu e pulu. Takai mai ki ai pea mo senitā. Haʻalalo kae vave mo tau hoa ki ai. Tepi ai Haʻalalo. Kapakau, tali pē atu ki lalo. Laku atu. Haʻalalo, ʻi tami pē kae monoʻi mai. Fika 14, tuku hifo ki lalo. Mata tolu. Laku atu, fonua. Fesi. ʻIo, lakulaku atu pē Haʻalalo. Ko ena, pamupaʻi atu. Tuku taʻu pē pea Kolofoʻou, tuku hifo ki lalo. Toe pē miniti ʻe 9. Laku atu, Haʻalalo, hao atu pē Haʻalalo, ʻalu atu ai pē ki he lalo kolo ʻo tataʻo. 18 ki he 24. Toe aʻu ai pea maʻa ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake ai ʻo 20, 24. ʻAkahi atu, Haʻalalo. Vilo atu. Tali pē atu ki lalo. Laku atu, takai, tuʻu hifo, pule mita 30. Toʻo hake. Tami pē ka monoʻi mai. Tuʻu hifo pē ki lalo. Lako mai. Halalo. ʻAka fakatō ʻa e fesi. Ko ena. Ko ena, maʻu atu pē ai. Knock on. Meimei faingamālie Halalo. Tonu e fakakaukau ia. Vaini Downs mo e Toloa Old Boys, kātaki ka mo lava mai leva ke ta nolo he taimi ni. Laku atu. ʻAlu atu. Tafaʻaki fakahake. Tuku hifo ki lalo. Tepi. ʻAlu atu ʻa Kolofoʻou. Hao atu ʻa Kolofoʻou. Tuku hifo ki lalo. Ofi laini mita 40. Toloa, laku mai. Kātaki tau lava mai leva ke ta nolo he taimi ni. ʻAlu atu. Laine mita 30 kia Kolofoʻou. Takai ʻele tafaʻaki fakahake. Hao atu pē Kolofoʻou. Kolofoʻou. ʻAlu atu. Tuʻu hifo pē ki lalo. Ofi ʻaupito matangi kolo ko ē Halalo. Tepi pē ʻa Kolofoʻou. Laku mai ko eni ko e kau siana paunu mafā eni. ʻOsi seti atu. Mei he tafaʻaki fakahihifo ʻo tataʻo. ʻIo, toe ʻunu hake ʻa Kolofoʻou ʻo 28. 28 ki he 20. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ko e 28 ki he 20. ʻI he taimi tatau pē ko kimoutolu ko ena ʻoku meʻa mai heʻetau Cool 90 FM. Mo Tonga fakahoko foki e feinga paʻanga e kautaha tāupoʻou Kamelaite ʻi loto Nukuʻalofa. Fie telefoni ki ai ko e 2310 4 mo e 8404554. Ka ko eni kuo foki mai hoko atu ʻetau vaʻinga ʻa kitautolu. Offload mai. ʻO knock on ia ʻa Kolofoʻou ia. Kamata ki ai mo e kiʻi makuku. ʻOua, tau fia mavahe mai ki mui ʻa ʻetau vaʻinga ʻatautolu. Mokomoko pē kātaki. Mālō, mālō. Taimi tatau pē ko e sea ʻo e Fale Alea, ka ko e palesiteni ʻo e kautaha ʻakapulu liiki, ʻEiki Nōpele Fakafanua. ʻA ia pē foki e faiako e timi fakafonua, Christian Wolf. ʻI he paake teu faiva he lolotonga ni. Fakamoʻoni ki he fainolo ko ia ʻo e feʻauhi Tonga Rugby League 13. Laku mai ke ha taha ia ai, takai atu ki ai e senitā ko ia ʻa Haʻalalo. Tauteʻe pē fakamaau ʻa Kolofoʻou. Tepi ai ʻa Haʻalalo. Lele takai atu. Ko e kiʻi afe atu pē ʻo tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu. Knock on ia ʻa Haʻalalo. ʻIkai, pehē fakamaau toe foki mai pē. ʻE tautea ia Kolofoʻou. Toloa Old Boys, kātaki tali atu pē tānolo. Mālō. ʻAlu atu, vilo takai. Ko e ofi atu ʻi lalo kolo he taimi ni. Hangatonu atu, ʻo ena, puke tuʻu ai pē ʻo tuku hifo ki lalo. Ko e kau fō mafa ena Haʻalalo, ʻe lava pē ʻo taliʻi. Toki afe mai. Tuku hifo pē ki lalo. Laku mai Haʻalalo. Kalo atu. Toki vilo mai pē, hafe. Tuku hifo pē ki lalo. Ifi atu mei he taimi kakato mei tuʻa. ʻAka fakatō. Maʻu pē ia ʻe Kolofoʻou. Ko ena ʻoku nau lova atu ai pē ʻo ʻauti. ʻIo, ifi mai pē mei he taimi kakato kuo ikuna Kolofoʻou ʻa e lēvolo taʻu 18. ʻAki e kai ko e 28 ki he 20 ʻa Haʻalalo. Ko e seta ʻi Lavea ko ia Vainī, ʻEneasi Paongo, Pila Vailea, Lopini Fukafuka, Fīnau Māhina, ko Katieli Mahe, Sione ʻOfa mo Sione Tahafe. Kau ʻōfisiale, Venili Vailea, Simi Foliaki, Tēvita ʻUnga Maʻafu. Pea ko e timi ko ia Toloa, talifaki mei ai ʻa Peni Huaʻavī, Tau Tonga, Sione Tamale, Lisiate Tupouʻata, Lokotui Foliaki, Samuela Lolohea, Fatani Taiamoni, pea ko e faiako ko Siaosi ʻAtiola, tokoni ki ai ʻa Siu Vahamamaʻo Fangupō. Ka kehe, mei he Doves, hangatonu atu, taʻofi tuʻu pē ia tuku ki lalo. Laine mita 20, tepi ai, ʻalu atu, taimi haafe. Fesi, ʻalu atu mei he fika 13. ʻĪteni Feʻeiki. Toe kiʻi fute mai pē, kei fute mai pē ʻa Vainī. Aʻu mai ki he laine mita 40, tuku hifo ai ki lalo. Tepi, haʻu mai ki loto. ʻOsi ʻi ai pea mo Lampeti. Ka kehe, laku mai. Vailea. ʻItame, monoʻi mai, Sione Toki. Kalo atu Sione Toki, kae tali ʻo tuku ki lalo. Laine haafe. Taimi haafe, ʻalu atu mai ki loto. Ko ena. Ko e matatolu ena. Tali ʻe pē tuku ki lalo. Semisi Lavulo. Tepi, ʻalu atu. Vailea. ʻAlu atu Selu, ʻano fuʻu pomu hangatonu ki he ʻatā. Ko ena, ko e kehe taha ia ai. ʻIo, hapo mai Toloa. Tali pē tuku ki lalo. Vela ni mita 30, ofi mai Vaʻinga. Tepi ʻa Toloa. ʻAlu atu. ʻI ai mo e fika 24 ʻa Toloa. ʻIkai ke u maʻu hingoa heni. Tui pē ko Soakai. Ka kehe, mole pulu ki Vainī. Toʻo atu pē ia Semisi Lavulo. Tali pē tuku ki lalo. Laku atu. Uifi ʻa Taʻai. Ko ia pē fakamaau ʻetau sikalamu kae pulu ia Vainī. ʻUnu mai pē ki he sikalamu. Vainī. Vailea. Tami. Helekosi atu mo Sione Toki. Pipiki mai ki he tau hoa ko ia Toloa, tuku hifo ki lalo. Tepi, ʻalu atu ki loto. ʻOsi ʻi ai pea mo Soni Fīnau. Ka ʻoku pehē ʻe Taʻai naʻe tali māʻolunga. Mākaʻi pē ia ʻe Faʻuhiva, ʻaka he pulu ki tuʻa, ʻauti. ʻIo, ko Sili Faʻuhiva ia. Laine mita 10, monoʻi atu. Lampeti Havea. Tali fefeka pē Toloa, nau kiʻi holomui mai ki mui. ʻAlu atu. Ka kuo mole faingamālie ko ia ʻo Vainī. Laveʻi atu e fika 10 ko ia Toloa Old Boys. Ko e toki fakafolau mai pē mei Senē. Manatu Vaka, pea mo hono headgear, Lanupingi. Teʻeki ke ʻi ai ha vaʻinga ʻene vaʻinga ʻi ʻAositelēlia, ko ʻene toki folau mai pē ʻene vaʻinga. Feʻauhi ko eni ʻa Toloa. Totongi mamafa taha e timi ʻa Toloa. Kato manioke pē. Ko ena, laku atu. Tali ʻo tuku ki lalo. Ko eni, aʻu mai ki ai pulu, ʻoiauē. Mita pē 1, tuku hifo ki lalo. Laku atu ʻa Toloa. ʻIo, hangatonu atu. Ko ena. Aʻu mai ki ai mo e tau hoa ko ia Vainī. ʻIkai pē ke lava tuku hifo. ʻOiauē, toko ena, toki tuku hifo ai pē. Taimi ni ʻa 30. Hei, tautea, tautea Vainī. ʻIo, toe tautea ia Vainī. ʻAtonaisa, ʻakahi mai pē pulu ki tuʻa ʻauti. Laine hāfoi. Tepi ai ʻa Maʻafu. Nounou atu ki loto. Vave ʻaupito ʻEtuate, fukafuka, tali atu ki lalo. Ko Sione Siale. Manoʻi atu, ko ena, manatu ena. Naʻe meimei ui pē he Mate Maʻa Tonga ka ko ʻene lavea. Hū ai pē ʻo matatolu he Toloa Old Boys. Laku atu ko ena, mei he leʻo kolo, takai atu. Motu pasikala. Kei fute mai pē ʻa pasikala. ʻAi tuku hifo ai ki lalo. Laine mita 30 ko ia Vainī. Takai atu, Maʻafu. Afe mai. Toe kiʻi offload mai ki loto. Kia Fukafuka. Tuku hifo ai ki lalo. Laku atu. Maʻafu. ʻAlu atu. Lolo mai ki tuʻa ki he kapakau nau lava tai pē ka toki fakafoki mai ki loto. ʻAlu atu. Meimei, meimei aʻu ki he laine tataʻo. ʻIo, ʻikai ke aʻu e pulu ki he kelekele. Tō hake. Latela Kepa, ʻa ʻene fui ʻaka halekosi mai. Ki he kapakau, fakafoki mai ki loto ki he senitā. Kei kalo mai pē senitā ko ē ʻa Toloa. Sosefo Malimali. Aʻu mai ki ai ʻa Vainī ʻo taʻofi tuku ki lalo. Laine mita 10. Fainolo ko ia e feʻauhi ʻakapulu ʻiunioni e Vahenga Tongatapu, Soane Taʻai naʻe fakamaau ai, ko eni, toe fakamaau pē he fainolo ko ia ʻa e feʻauhi ʻakapulu liiki. Kae kehe, ʻalu atu. Maʻu pē Vainī, laku atu ʻa Vainī. ʻI fakafoki mai ki loto. Hangatonu atu, tali pē atu ki lalo. Tami Hafe, laku mai, Vailea. ʻI tami pē ʻa Vailea, kae kalo atu. Pipiki mai ki ai e matatolu ko ia Old Boys. Manatu he lotu vaka. Laku mai. Senitoki. Pomuʻi ki he ʻatā ka nau faliki atu. Ko ena, holomui māmālie mai pē ki ai e leʻo kolo, pasikala, toki offload ki loto kia Joe. Toʻo hake. ʻAlu atu. Hangatonu atu, ʻosi ʻi ai e lamipeti ia. Hukaʻi. Andrew Tonga. Tuku hifo ai ki lalo. ʻO Felisi Kaufusi. Vainga ko ia e timi. E fainolo ko eni, laku atu. ʻAlu atu, ʻi kalo mai ki loto. Ko ena, hao mai. ʻOlunga. ʻAlu hifo ai pē ki lalo. Ifi ʻa Taʻai, ʻoki mai ki Makuku ʻi loto. ʻAlu fakataha pē Tekolo mo e mono atu mo e kiʻi fakatokanga. Ka ko eni e makatuʻunga ia he faituʻutuʻuni ko eni e tokoni fakamaau. Ke fakamaau loto malaʻe. ʻIo, fakatokanga e fakamaau ki Vainī. Tepi pē, monoʻi atu kia Pasikala. Tali atu ki lalo. Maʻafu. Helekosi atu. ʻAlu atu mai ki he taha ʻene kau matatolu. Puke tuʻu ai pē ia ʻe Vainī ʻo tuku hifo ki lalo. Maʻafu. ʻI nounouʻi mai ki loto. Afe atu pea mo ʻEtuate. Tuku hifo pē ki lalo. Toe tautea Vainī. Mākaʻi pē ia, maʻu pē ia ʻe Taufuʻi Maʻafu. ʻO ʻakahi pulu ki tuʻa ʻauti. ʻI he taʻofi taimi ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ko ia Vaini ʻoku fai tokanga ki ai. ʻIo, hoko atu e vaʻinga. Maʻafu. Tepiʻi pē kae ne mono atu mai ki loto. Hangatonu. Sione Siale, taliʻi atu ki lalo. Laku atu, Maʻafu, ʻAtunaisa. Naʻe kiʻi feinga helekosi. Taliʻi pē atu ki lalo. Taimi hafe. Haʻu mai ki loto. Hafe atu, kae taliʻi atu ki lalo. Taimi hafe, laku mai. ʻAtunaisa Latai Lakepa. Kiʻi tami pē kae huʻi atu. Taliʻi pē atu ki lalo. Toʻo fakavave ki ai ʻa Maʻafu. Taliʻi pē atu ki lalo. Toʻo hake, hangatonu atu. Fakaofi atu ʻa Toloa he laini tataʻo. ʻIo, pehē Sanda ʻai, ʻikai. Toe holomui mai ki he laini mita 10. Tepi ʻa Toloa. Tolongi mai. ʻAtunaisa Latai Lakepa. Laku atu kia Pasikala. Tami, ʻi afe mai ki loto. ʻOsi aʻu mai kia Vaini, offload mai. Toʻo hake, hangatonu atu. Senitā ko ia Toloa. Tuku ki lalo. Pea fakamaau, ʻosi faingamālie ko ia Toloa. Mole pulu ki Vaini. Faingamālie ʻa Vaini. Tepi ʻa Vaini. ʻAlu atu, kei vilo mai pē ʻa Vaini. Tuku ki lalo. ʻAlu atu. Sione Toki. ʻI kalo mai. Tuku fai ki lalo. Laku mai, Vailea. Helekosi mai pē mo Taumohuni. Taliʻi atu ki lalo. Tepi. Vailea. Helekosi. Ko ena, ʻi ai pea mo Fauhiva. Laku atu. Latu Selo. Helekosi mai. ʻAlu atu, feinga offload atu. Feinga ʻa Toloa ai ke vaingaʻi e pulu. Toe tautea Toloa ai. ʻIo ko Vaini. ʻIo, mole faingamālie ko ia ki Toloa. Tepi ʻa Toloa. Laini mita 40, kamata mai meia Toloa. Tepi ʻa Toloa. Hangatonu atu. Tuku fai ki lalo. ʻAlu atu. ʻAlu mai Toloa, toe tautea pē ʻa Vaini. Kae fili ʻa Toloa. Ko tōtō mo Kouni. ʻAka tautea ʻa Toloa. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. Foki mai ki laini hāfui. Lampeti Havea. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻI taki ʻa Toloa ko e 2 ki he 0. Maʻu pē Toloa, hangatonu mai. ʻAlu atu. ʻE pehē fakamaau foki mai. Laini mita 20. Sikalamu kae pulu ʻa Vainī. Laine mita 20 pē, konga kelekele pē ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu, Vailea. Feinga Helikosi. ʻAlu atu kia Sione Toki. Hangatonu ʻi mai. Tali pē ʻo tuku ki lalo. Holomui mai ki he laine mita 30 ko ia ʻa Toloa pē. Laku, toe ke afe atu. Tali pē ʻo tuku ki lalo. Toʻo hake, feinga Helikosi atu. ʻI ai pē ʻa Toloa, tuku hifo pē ki lalo. ʻI nokoni ai ʻa Vainī. ʻIkai. ʻAki e lako atu, feinga Helikosi. Pea toʻo atu pē ʻe Vainī, haʻu pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻauti. Foki mai ki he sikalamu kae pulu ia ʻa Toloa. ʻI taki pē ʻa Toloa ko e 2 ki he 0. Laine mita 10. Maʻafu. Lako atu ʻa Toloa ia, senitā. ʻI kalo mai ki loto. Kātaki J8661. Toki fakafoki mai. J8661. Sione Tamale. J8661. Tuku hifo pē ki lalo. Koloka e kiʻi meʻalele ke ʻalu ki falemahaki. Kātaki kae ʻunuʻi ange hoʻo meʻalele, J8661. ʻAlu atu. Fakafoki mai. Hangatonu atu. ʻOfa e taimi hāfoi. Tuku hifo pē ki lalo. Taimi hāfe. J8661. ʻAi fia tā ʻai. J8661. Kātaki kae ʻunuʻi hoʻo meʻalele taimi ni. Nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Vainī. Tuku atu e pulu ki loto. Laku lolo mai ki he senitā. Mapelu, ʻalu atu. Tali atu ki lalo. Toʻo hake taimi hāfe. ʻAlu atu mei kia Tomalupe. Tali atu ki lalo. Feinga vilo atu. ʻAlu atu ai pē, fakafoki mai, maʻu ia ʻe Toloa. Kalo mai, Toloa. Ko ena, ʻe hao mai. Hao mai ki he mita 40. Fakafoki atu. ʻOsi. Fakafoki atu. ʻI maʻu pē ia ʻe Fakafoki atu ʻe Toloa. ʻAlu atu pē tafaʻaki fakahake pea mo e senitā. Toloa. Mei Toloa. Kalo mai pē Toloa. ʻAlu atu pē ai ki he lalo kolo. ʻO tataʻo. Ono ʻa e kai ko ia Toloa, ono. Fakamālō atu kāinga hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Fakamālō atu e poupou lelei ki heʻetau fānau. Tau Ko ia ko e timi ʻa Toloa, pehē foki ki Vainī kae ʻumaʻā foki ʻa Toloa. Ko nautolu eni ko e konga ʻi ʻolunga, ko e konga eni ʻoku kaka hake ki ʻolunga. Fiemaʻu ke ʻalu ʻo Laitā, ʻalu ke ko ki ai Matāpā pē ia. ʻAkahi ia ʻe ʻAtunaisa Uhu, ʻunu hake Kaio valu, ki he noa ʻa Vainī. Foki mai ki he laine hāfoi. Sikamanu, pehē kia Aden Fonua Blake, pea mo e niʻihi ʻi kale ʻa e timi Mate Maʻa Tonga. Sione Hopoate, ko eni ʻoku mau ʻi heni fakataha pē mo nautolu. Feituʻu ko eni ʻoku mau faʻaha atu mei ai. Foki mai ki laine hāfoi, Vainī. ʻAlu atu māʻolunga e pulu, ʻalu ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻO ia foki mai ki laine hāfoi. ʻI mālohi foki mo e angi mai havili mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻO ia ʻalu e ʻaka ko ia Vainī ia ʻova mai ki he veʻe grandstand. Foki mai ki laine hāfoi. ʻAtunaisa Laʻatailakepa. ʻIo, toe ʻahiʻahi pē ʻAtunaisa ki he kolo. ʻAtunaisa Laʻatailakepa. ʻOsi fokotuʻu e pulu, maʻu e hangatonu ko ē ki he kolo, mei he laine hāfoi. ʻIsaia Katoa pehē kia Sione Hopoate, ko e kau Mate Maʻa Tonga eni. ʻAkahi, ʻalu atu hifo pē he laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa, ʻa Vainī, Sione Toki. Hangatonu mai. Tali pē atu ki lalo. ʻAlu atu, Lampeti. Taʻofi tuʻu mai pē Toloa, toe ofi ki lalo. Lako atu, Latu Selu. Ki feinga, helekosi mai. ʻAlu atu. ʻOva laine hāfoi. Tuhu hifo ki lalo. Toʻo hake, Sione Toki. Lako atu, Vainī. Senitā. Hangatonu mai. Toki fute atu ai pē tuhu hifo ki lalo. Veʻe laine mita ʻe 30 ko ia ʻa Toloa. Lako mai Vainī, Sione, ʻa Latu Selu. ʻAkahi fakatō atu, māʻolunga, ʻalu atu ia ʻova atu ki he laine mate. ʻIo, foki mai ki he laine mita 20 ko ia ʻa Toloa. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 8 ki he 0 ʻa Vainī. Moutolu ko ena ʻoku toki meʻa mai heʻetau peesi Facebook, kae ʻumaʻā foki ʻa e Cool 90 FM. Fiefia ke talitali atu māfana kimoutolu. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻo e fainolo ʻa e kakai tangata lalahi pe open men's. Kei taki ʻa Toloa ko e 8 ki he 0 ʻa Vainī. Ko e tokotaha timi ko ē ʻa Vainī ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe ʻi he tafaʻaki fakahahake. Talitali fiefia mo Solomone Mafua mei he ope. Taha e kau hafe talifaki e timi ko ia Vaini. Poupou ai pē ki he timi ko ia Vaini. Ka ko eni hoko atu e vaʻinga mei Toloa. Maʻafu. Laku mai ko ena. Mata tolu ʻaʻahu ena. Manatu he lotu vaka. Tuku ki lalo. Toʻo hake Maʻafu. Laku mai Toloa. Fakafoki atu. ʻI tami pē. ʻIo, toʻo ai pē. Vaini e pulu. Teko fakataha pē mo hono toʻo e pulu. ʻAlu atu, Lampeti. Tauteʻa ai pē fakamaau ʻa Toloa, ʻausaiti. Holomui atu ʻa Toloa ki he mita 10. ʻIo, pehē Vaini tuku pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. Ka nau kiʻi ʻunu atu ki muʻa. Tepi. Tomo pē, ʻalu atu, hangatonu atu. Tali mai pē toko ua, toko tolu mei Toloa, tuku ki lalo. Tepi, Vaini, hangatonu ʻi atu, ʻalu atu, fasi ʻeiki. Aʻu atu ki ai e tauhoa ko ia ʻa Toloa, tuku ki lalo. Laku atu. Kelekosi, Latu Selu. ʻAlu atu, Senitoki. Pipiki hake ki ai toko ua ia Toloa. Tuku ki lalo. Laku, haʻu ai pē. ʻI tami vilohi atu, Senitoki. Tuku ki lalo. Laine mita 10 ko ia Toloa. Haʻu ʻa Vaini. Kai, tuku ange pē fakamaau ia. Feinga pē fakamaau ʻikai. Foki mai. Laine mita 10 ko ia Toloa. ʻAlu atu. Laku mai Vaini. Haʻu mai ki he senitā. Tami pē kae hui atu ai pē. Hangatonu atu siama ka Toloa. Aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fuofua poini ʻa e timi ʻa Vaini. ʻUnu hake kai ko ia Vaini ʻo fā. Kiʻi taki pē ʻa Toloa, ko e 8. Lampeti Havea, ke fakahoko ʻa e fakahū. Fakamālō atu ʻetau poupou melino pē ki heʻetau fānau. 8 ʻa Toloa, 4 Vaini, toe ʻaka fakahū. Lampeti Havea. Manga atu ki muʻa. Ko eni kuo fola. ʻIsaia kātoa he ʻakata. Tuʻu mai pē kai ko e 8 ki he 4. Foki mai ki he laine hāfui. Kole atu ki heʻetau fānau ko ia, ʻe fakahoko ʻetau foaki pale ʻi he hili pē eni. Kau kātoa mo e ngaahi timi ko ia naʻa nau fainolo ʻi he ngaahi vaʻinga uike kuo ʻosi. ʻA ia ko e under 14 boys, Maʻufanga, Haʻakame, Vaini Doves mo Haʻateiho. Under 14 girls, ʻAlu atu. ʻAlu atu ia ʻova ki laine mate. Pea mo Muʻa Saints. Under 16 boys, Hakame, Haʻateiho, Vainī pea mo Muʻa. Under 16 girls, Hakame pea mo Vainī. Under 18 boys, Kolofoʻou, Peaumaʻa, Vainī pea mo Muʻa Saints. Under 18 girls, Hakame pea mo Muʻa Saints. ʻAlu atu, ʻakahi māʻolunga mai ia ʻe Vainī, hae pē ki tuʻa ʻo ʻauti. Open men, ʻoku ʻi ai e ongo timi ko eni lolotonga fainolo, pea mo e Hakame Broncos, pea mo e ʻUnu mai ki he vela laini mita 20, tepi atu ai ʻa Vainī. Hangatonu atu. Tali pē atu ki lalo. Ngaahi timi ko eni fainolo he ʻaho ni, tui hoʻomou teunga ʻakapulu ke mou mai. ʻAlu atu. ʻO pehē Sane Taʻai, hangē naʻe nokoni. ʻO sikalamu mai kae pulu ʻa Toloa. ʻI muʻa ni ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi telefoni ʻe 20 mo e credit, Digicel feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Tānaki ki ai mo e paʻanga cash ʻe 10,000, naʻe ʻomai ia ʻe Digicel, ko e tokoni ki heʻetau feʻauhi ʻi he taʻu ni. Pea ko e ngaahi telefoni mo e kaati ko ia, ʻe foaki ia ki he kau best players ʻi he ngaahi kulupu takitaha. ʻUnu mai, laini mita ʻe 20, tuku hifo ki lalo. Tame hafe, laku mai. Fakafoki mai ki loto. Hangatonu ia atu, ko ena, toko ua, toko tolu. Feinga tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, Maʻafu, Taufuʻi, kalo atu, tuku hifo ki lalo, ʻova laini mita 40. Feinga tame hafe toʻo mai. Fakafoki mai ki loto, ko ena, mei he senitā ka tali atu ki lalo. Laku atu ʻa Toloa, tafaʻaki fakahake. ʻItami. Hangatonuʻi. Toʻo hake, laku mai ʻa Toloa ki loto. Taimi ke ʻano fuʻu pomu ki he ʻatā. Andrew. Tuli atu, ʻā. ʻAi kiʻi fepaki ai. ʻIo, pehē Soane Taʻai, kau sikalamo. Fakamālō atu kāinga, mālō ʻaupito hoʻo Pulu ʻa Vainī. Kītaki pē ʻa Toloa ko e 8 ki he 4 ʻa Vainī. ʻEtau fānau ʻi he ʻakapulu līki. Fetongi mai pē ʻa Andrew ki tuʻa. Fetongitongi pē. Fetongi toki fakahoko pē taimi ʻateki. Foki pulu ia Vainī. Mākaʻi pē ia ʻe Faʻuhiva. ʻAkahi mai pulu ki tuʻa ʻauti. Tepi ai pē ʻa Vainī ia. Lele fakapapae atu. Kalo atu. ʻI kalo atu pē. Taʻofi tuʻu pē ia ʻe Toloa tuku ki lalo. Laku atu ʻa Vainī, Latusevo. Helekosi atu mei ai kia Senitoki. ʻI nounou atu. Vailea, tuku hifo ki lalo. Ko ena. Taʻofi tuʻu mai pē Toloa. Takai atu toʻo hake. Helekosi mai ki loto. Vave ʻaupito mo e tau hoa mai ʻa Toloa. Tuku hifo ki lalo. Tepi, ʻalu atu, Latusevo. Helekosi mai mo Senitoki. Tolongi fakalaka mai ki he kapakau. Kava folau. Kalo tape toki tuku hifo ki lalo. Tepi. ʻAlu atu mai ki loto, Lampeti. ʻItami pē ka ne huʻi atu. Tuku hifo pē ki lalo. Toʻo hake, ʻalu atu mai ki loto kia Latusevo. Latusevo ʻai ke ʻani foʻi tolopu. ʻAlu atu ia, ʻo ʻova taine mate. ʻO eni ʻoku maʻu pē fiefia ʻetau timi fakafonua ʻi he ongo timi fainolo ko eni ʻo e ʻaho. Toʻo hake Toloa, ʻalu atu. Talie pē atu ki lalo. Fakafoki mai, taha kau lele paoa ʻa Toloa. Tuku hifo ki lalo. Fakafoki atu. Kafutuʻu pē ia ʻe Vaini ʻo tuku ki lalo. Tō hake, haʻu, ʻalu atu. Mo e huka, kae tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu ena, pea mo Maʻafu. Taufuʻi, fakafoki ki loto. Pasikala, toe ʻalu atu pē pulu ia mo Taufuʻi. Ka ʻoku pehē ʻe Taʻai. Foki mai ki he nokoni ko ia. Haʻu ki he sikalamu. Nisi fakamau, ʻoku ʻi ai mo e lipooti mei tuʻa, mei he fakamau laine ʻauti. ʻIo, pehē fakamau ke hoko atu pē ʻa e sikalamu kae pulu ia Toloa. ʻAlu atu, helekosi atu pē mo e senitā. Tuku hifo pē ki lalo, tō hake, Maʻafu. Hafe atu, Vilohi. Puke tuʻu mai pē ia ʻe Vaini. Ko ena, pulu ena ʻoku ʻasi atu mei he senitā. Hae tuʻutuʻuni ko e fakamau. Soane Taʻai. ʻI taʻofi kae toe fakatalanoa ki he fakamau laine ʻauti. Ko e anga maheni ko ia malaʻe NRL ʻoku foki ki he TMO. Ka ko ia ko e moʻua ko ia Manatuvaka ʻi he vaʻinga. Mo hono fakatokolahi ka ko ena ʻoku foaki ai pē fakamau e poini ʻa Toloa. ʻUnu hake pē kai ko ia ʻa Toloa ʻo 12 ki he 4 ʻa Vaini. Foki mai ʻAtunaisa Lataila Kepa ke fakahoko ʻa e fakahū. 12 ki he 4. ʻAtunaisa Lataila Kepa. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hū! ʻUnu e kai ʻo 14 ki he 4. 14 Toloa ki he 4 Vaini. Foki mai ki he laine hāfoi, kamata meia Vaini. ʻAkahi māʻolunga mai. Holomui atu ki ai ʻa Toloa. Maʻu pē. ʻAlu atu mai ki he mata tolu. Pampaʻi fakataha pē mo ne haulu ki lalo. Ko ena, ʻalu atu, Maʻafu. Tami mai kia ʻAtunaisa Lataila Kepa. Tali atu ki lalo. Maʻafu. Nounou atu ki loto. Ko ena, vilohi atu. ʻOva laine hāfoi. Tami hafe ki loto. Manatuvaka ko ena. ʻOi, ʻauē. Tali pē tuku ki lalo. Laku atu ʻa Toloa. Tami hafe, haʻu. Tali pē tuku ki lalo. Laku atu. Foʻi feinga ʻaka fakatotolo. Maluʻi mai pē Vaini. Maʻu pē fakamau naʻe knock on ia. ʻI tonu e fakakaukau ai knock on. Michael ʻAtea, Lord Fakafanua, pehē kia Michael Whitten, mo e toenga ʻo e kau mēmipa ʻo e Poate, ke poupou. Foki mai ki he sikalamu. ʻA e pulu ia ʻa e Old Boys. Laku atu. Tolongi atu. Holomui mai ki ai pea mo Lehokolo. Pasikala. Holo atu, tuku hifo ai pē. Fakafoki mai. Hangatonu atu. Ofe atu lalo kolo. Holo atu. Laku mai. ʻAtunaisa. Tolongi mai mata tolu ke ne maʻu lelei. ʻE toʻa pē Toloa. Ko e fakamaau ʻikai. Foki mai ki he sikalamu. Pulu ia Vaini. ʻIo, ʻi he taimi pē mo e taimi kakato mei tuʻa, lava e konga ʻuluaki. Kei taki ʻa Toloa, ko e 14 Toloa ki he 4 Vaini, ka tau kiʻi mālōlō e konga ʻuluaki, ka tau toki foki mai konga hono ua. Mei he laine hāfoi. ʻAkahi māʻolunga atu ia e fasi ʻeiki. Hapo mai pē Toloa. Afe mai. Haʻu ki ai e tauhoa ko ē Vaini ʻo tuku hifo ki lalo. Tō hake. Laku mai Toloa. ʻAlu atu. ʻOva atu laine mita 40. Ke fakafoki. Tō hake, ʻalu atu. Taliʻi feka pē ia ai ʻe Vaini. Tepi atu. Laku mai Toloa. Ko ena, kiʻi afe ki loto. Tepi. ʻAlu atu senitā ki loto. Feinga kalo mai. Mālohi ʻaupito e tifeni ko ia ʻa Vaini. Kau ngaʻunu pē Toloa ki muʻa. Maʻafu. Fakafoki ki loto. Ko ena, kalo atu. ʻEtuate. Fakafoki atu. ʻAtunaisa. Latela Kepa. ʻAi eni foʻi ʻaka fakatō. ʻAta pē pulu ʻe ʻova atu. Ko ia ʻoku foki mai ʻa Soane Taʻai ki laine mita 30. Tifeni atu meia Toloa. Mo e tokotaha timi ko ia ʻa Vaini ʻoku fai tokanga ki loto malaʻe. Tepi. Ko ia ʻoku pehē fakamaau ke foki mai. Laine mita ʻe 30. Toe tepi mei ai ʻa Vaini. ʻOku fili ʻa Vaini ke ʻakahi ki tuʻa ki laine ʻauti. Haʻu ki he laine mita 40 ko ia ʻa Toloa. Tepi ai ʻa Vaini. Mono ʻe mai ki loto. Hangatonu. ʻIo. Kiʻi afe atu ai pē ʻa ʻIteni. Tō hake. ʻI ʻalu atu mai ki loto. ʻOsi ʻi ai pea mo Halafihi. Tuku hifo ki lalo. Tō hake, ʻalu atu mei Latu Selu. Helekosi. Laku atu kae homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Sone Toki. Ko ena foki atu ki he sikalamu. Laine mita 40 ko ia ʻa Toloa. Lakumatoloa ia. Ko ena, ko e senitā. Toko tolu ena Vaini ʻo tuhufi ki lalo. Lako mai. Kalo atu. Mole pulu ia ki Vaini. Latu Selu. Fakafika kia Sione Toki. Sione Toki. Pamupaʻi atu. ʻIo! Ko ena toki haki mai ki lalo. Ofi mai he laine mita 30 ko ia Toloa. Lele mālie ʻaupito ʻa Sione Toki. Kae kehe mākaʻi mai pē ia ʻe Katieli Mahe. Tepi ʻa Vaini. Hangatonu atu. Pea fakamaau ʻikai, foki mai ki he māka. Tepi mei ai. Hangatonu atu, kae tali atu ki lalo. Fili, laku atu, Latu Selu. Helekosi atu pea mo e kapiteni, hangatonu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Vaini ki he laine tataʻo, tataʻo, ala ko nau kai ʻo Feleti Toumolupe. Pau ʻoku tonu ʻeku maʻu e fika. 8 ki he 14. ʻunu hake Vaini ʻo 8. Lampeti Havea pea mo e ʻaka fakahū. ʻAkahi ia ʻo hū. ʻUnu hake kai 10 ki he 14. 10 ʻa Vaini, 14 Toloa. Foki mai ki he laine hāfoi. Taufoʻi Maʻafu. Ke kamata mai mei he laine hāfoi. ʻAkahi mai. Sione Toki. Langaʻi mai tafaʻaki Fahifo. Hangatonu mai ai. Tuku hifo ki lalo. Toe tautea ai pē ʻa Toloa. Mākaʻi pē ʻo ʻakahi mai ki tuʻa ʻauti. Lopini Fukafuka. Tepi ai ʻa Vaini. Hangatonu atu. ʻIo. Tuku hifo ki lalo. Lako atu Vaini. Toko ua, toko tolu ʻa Toloa, tuku hifo ki lalo. Haʻu e tafaʻaki Fahifo, Latu Selu. Toloki mai ki tuʻa ke kapakau. Kiʻi taimi kae toe afe ki loto. Tali pē atu ki lalo. ʻOla atu mai ki loto. Tuku hifo ki lalo. Lako atu ʻa Vaini. Nounouʻi atu. Lampeti. Tuku hifo pē ki lalo. Hangatonu atu ai pē, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo. Māhanga ko e 14. 14, 14, toe ʻaka fakahū. Mālie Vaini. Tuli mālie ʻaupito ʻa Vaini ʻo māhanga he taimi ni. Toe ʻaka fakahū. Lambert Havea. ʻUnu hake ʻa Vaini ʻo 16 ki he 14. Foki mai ki laine hāfoi. Kamata atu mei Toloa. Maʻafu. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻIo, hapa atu pē ia. Monū mai ki he matatolu. Hangatonu atu. ʻIo, toko ua, toko tolu. Toko ua ki lalo. ʻAlu atu. Laku fakavave atu ai ʻa Vaini. Vilohi mai. Kei vilo mai pē. Hā mai. Tuku hifo ki lalo. Laine mita 30. Teko hono ua. Vaini, ʻalu atu mai ki loto, Senitoki. Kalo mai ki he tafaʻaki fakahihifo. Kei kalo mai pē Senitoki. ʻI feinga tami pē kae afe atu. Tuku hifo ki lalo, teko hono tolu. ʻAlu atu. Latu Selu. Fakafoki atu kia Lampeti. Tali pē tuku ki lalo. Laku atu ʻa Vaini. Tolongi fakalaka atu mai ki tuʻa ki he senitā. Taimi hangatonu. Taʻofi pē ai ʻe Toloa, tuku ki lalo. Laine hāfoi tonu. ʻAlu atu. ʻAkahi māʻolunga mai. Haʻu ia ʻauti. Tonu ʻaupito e fakakaukau, mālohi e foʻi ʻaka ko ia. Ko ia ʻe foki mai. ʻI he vahaʻa laine mita 10. Laine mita ʻe 40 mei laine hāfoi. Tepi mei Toloa. Tepi ai, Toloa. Hangatonu atu. Maʻafu, manatu, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo. Fakafoki atu, Maʻafu. ʻAlu atu, tami pē fakafoki mai kia ʻAtunaisa. Kae toe tautea pē fakamaau ʻa Vaini. Foki mai ki he maaka. ʻIo, fili ʻa ʻAtunaisa ke nau ʻaka tautea. Maʻu e hangatonu ki he kolo. Meimei ki he mita ʻe 22 ki he laine tataʻo. Under 14, under 16 boys, Sepeti Latu pea mo Paea Sau. Under 16 girls, Anaseini Taufa mo Ensino Tupou Manuʻatu. Manga atu ʻAtunaisa. ʻAkahi. ʻAlu fakaʻofoʻofa e pulu ʻo hū. Naʻa māhanga ko e tau 16. Laine hāfoi ke kamata mei ai ʻa Vaini. ʻAkahi māʻolunga, ʻalu atu, hapo mai pē Toloa. Taimi, ka ʻalu atu. ʻAlu atu. Tukuʻosi ki lalo. Under 18 boys best players, ʻAisea Vailahi mei he Lions, Makamaile Fakahokotaau mei he Peau Maʻa. ʻIo, kiʻi taʻofi e taimi ko e tokotaha timi ʻa Toloa ʻoku fai tokanga ki ai. Malu pea mo Teresa Aho. Open Women, Isabella ʻAkolo pea mo Christine Faumotu. Pea ko e Open Men eni ʻe toki mahino ia he Laku mai Toloa, faingamālie pē, hoko atu. Ko e niʻihi ko ia ko ʻenau telefoni taʻetotongi, Taʻe tuku ki lalo. ʻEnau kaati Digicel. Laku mai Toloa. Haʻu mei he senitā. Kalo atu ki loto. Taʻe pē tuku ki lalo. Tō hake, ʻalu atu. Tepi, laku atu ʻa Toloa. ʻI fakafoki mai. Taʻe tuku ki lalo. Tepi. Laku atu ʻa Toloa ia. ʻAlu atu. Tali ai pē ia ʻo. Ova 10 mita 20. Laku mai Toloa, ʻai ki ʻaka helekosi. Haʻu ki tafaʻaki fakahihifo. Ka ʻalu pē toko ua ʻa Toloa ke na maʻu lelei, ka holomui mei ai e huka ia. Feinga ʻai ki fakatotolo. Fakatotolo ai kia Sione Toki. Kalo mai Sione Toki. Tuku ki lalo. ʻAlu atu. Haʻu mai pulu ia. Sikalamu mai ka pulu ia Toloa. Tō hake, laku atu, helekosi mai. ʻAlu atu, Maʻafu. Taʻofi tuʻu mai pē ia ʻe Vaini. Toe tautea ia Vaini. ʻIo, toe fili ai pē ʻa Toloa. ʻAlu nai Sala Taila Kepa, toe ʻaka tautea pē. Naʻe kei māhanga ko e tauʻaki 16. Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻAkahi ia ʻe Lātela Kepa ʻo hū. Fakalaka ua ia Toloa, ko e 18 ki he 16. Toloa 18 ki he 16. Mālie lahi. Vao maʻu pē poini ʻe ua. Kole atu ki heʻetau fānau kotoa ʻoku puipui atu ʻanenai, te mou kau he foaki pale ko e best players. Kamata atu ʻa Vaini mei laine hāfoi. Taufuʻi. Fakafoki mai ki loto. Hangatonu atu. Tali atu ki lalo. ʻAlu atu. Manatu ena. Hangatonu atu. Tuku fai ki lalo. Laku atu ʻa Toloa. ʻIo, pampaʻi atu, toko taha, toko ua. Tuku ki lalo, ʻofa laine hāfoi. ʻAlu atu. Tautea e fakamaau ia ʻa Vaini. Tali māʻolunga. ʻAtonaisa Latalailakepa. Mākaʻi pē ke ne ʻakahi mai ki tuʻa, ʻauti mai ki he laine. Vahaʻa ko e laine mita 40, mita 30. Tafaʻaki mai grandstand. Laku atu. ʻAlu atu. Ka e kau mita 3 ko ia ʻa Toloa, tuku hifo ki lalo. Tepi, laku atu, ʻi he feinga helekosi. Tali pē atu ki lalo. Toʻo, laku mai Toloa. ʻAtonaisa. Feinga helekosi mo e senitā. ʻOva laine mita 10. Takai mai, ʻalu atu. Tali ʻe pē ai, puke tuʻu ʻi ʻolunga. Toʻo hake. ʻOfa e laine tataʻo. ʻIkai. Mole pulu ia ki Vaini. Lampeti Havea. ʻAkahi mai pulu ʻauti. Tepi, Sione Toki. Hangatonu atu. Tuku hifo ki lalo. Tepi, ʻalu atu mai ki loto. Hangatonu. Tali pē atu ki lalo. Laku atu ʻa Vaini. ʻAlu atu, ʻalu atu tafaʻaki fakahahake, toki ʻikalo mai ki loto. Tuku hifo pē ki lalo. Tepi mai ʻa Vaini. Lampeti, vilohi atu. Tuku hifo ki lalo. Taki pē ʻa Toloa, 18 ki he 16. Toʻo hake, ʻalu atu mai tafaʻaki fakahahake. ʻIkalo mai ki loto, kalo mai, kalo mai, feinga offload. Mole faingamālie Vaini. ʻAlu atu. Tekolo ʻuluaki. Tepi. Takai atu mo Andrew. Tekolo hono ua. Tepi mai Toloa. ʻIo, pē fakamaau ʻikai, foki mai. Mai tokotaha e timi ko ia ʻa Toloa ʻoku tangutu ʻi loto malaʻe. Fai tokanga ki ai he taimi ni. Kau Merrick. ʻIo, foki mai ki he sikalamu kae pulu ia Vaini. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 18 ki he 16 ʻa Vainī. Laku maʻa Vainī. Tali atu ki lalo, Tekolo ʻuluaki. Haʻu Senitoki, ʻitami pē ka ne huʻi atu. Offload mai kia Latu Selo Vailea. Pea fakamaau ʻikai, naʻe knock on. Siala mai ka pulu ia Toloa. Ko e tokotaha timi ko ia Toloa ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ngali faingamālie pē ia. Vahaʻa laine mita ʻe 10, mita 20 ko ia Toloa. Laku atu ʻa Toloa ia, Tunaisa. Feinga lekosi mai mo e taha ʻene kau fōueti. Tuʻu ki lalo, Tekolo ʻuluaki. ʻAlu atu, Tame Hafe. ʻI fakafoki atu. Tuʻu ki lalo, Tekolo Noua. ʻOua mai laine mita ʻe 30. Kalo atu. Aʻu mai ki he tauhoa ko ia Vainī ʻo tuʻu ki lalo. Tekolo hono tolu. Toʻo hake, laku mai ʻa Toloa. Feinga tami pē kae huʻi atu ia. Tekolo hono fā. Haʻu. Kalo atu. Tuʻu hifo ki lalo. Tekolo hono fā. Tepi. Laku atu, ʻAtunaisa. Fakafoki atu. Tami pē kae huʻi atu mo tali atu ki lalo. Mole pulu ki Vainī, faingamālie ʻa Vainī, tepi ʻa Vainī. ʻAlu atu, ʻova laine mita 40, tali atu ki lalo. Laku mai Vainī. Fakafoki mai ki loto. ʻI offload mai. Ko eni nau lova mai. Tafaʻaki fakaʻifo. ʻAlu atu fika 19 ki kalo ki loto. ʻO ʻauti. Mālie ʻaupito ʻaupito e ʻasi mai fika 19 ia. Foki mai ki he sikalamu, laine mita 20 ko ia Toloa pē. Maʻafu, ʻAtunaisa. Feinga helikosi ai kae tali ai pē, tuku hifo ki lalo, Tekolo ʻuluaki. ʻI laku mai ʻa Toloa ia. Kei fute atu. Tuku hifo pē ki lalo. Toʻo hake. Mata laku fakavave mai ʻa Toloa kae tali ai pē atu ki lalo. Tepi. ʻAlu atu pē ki loto malaʻe. Manatu. Taʻofi mai pē ʻa Vainī. Tepi. ʻAlu atu ai pē ʻa Toloa. Hangatonu atu. Hei, kei hao atu pē ia. Hei, fiu hono taʻofi. Tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, Maʻafu. Naʻe helikosi ai mo e taha ʻene kau fōueti. Tuku hifo ki lalo. Nounou mai, ʻalu atu. Kofuʻi mai pē ʻa Vainī. Fakafoki mai. ʻAlu atu ai ʻa Toloa. Tali ai pē atu ki lalo. Toʻo hake. Taufuʻi. Meimei, meimei ʻa ʻUluaki Lainitaʻo. ʻAtonaisa, laku loloa Matoloa. ʻAlu atu mai ki loto. Leo Kolokie, kapakau ʻo tataʻo. ʻUna kai pē kai ko ia ʻo Toloa, 22 ki he 16. ʻIo, foki mai ki he laine hāfoi, ke kamata atu meia Vaini. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapo mai pē Toloa. Hangatonu. Tali e pē atu ki lalo. ʻAlu atu, manatu. Noko ʻene pulu ia, maʻu ia ʻe Vaini. Hangatonu atu ʻa Vaini. Foaki ʻe Manatu e pulu maʻa Vaini. Faingamālie ʻo Vaini. Fakafoki mai, hangatonu atu. Tali pē Toloa. ʻAlu atu ki loto. Kofuʻi mai pē Manatu. ʻIo, toe feinga ke fusi mai ki he laine mita 10. Offload mai ʻa Vaini. Laku fakafoki mai ki loto. Maʻu e faingamālie ʻa Vaini. Ko ena afe atu. Hangatonu atu. Kei futi atu pē. Ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Vaini ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUna kai ko ē ʻa Vaini ʻo 20. Toe ʻa fakahū. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Ka māhanga ai ni, ʻe toe ʻoange ʻa e taimi. ʻOvale ʻa Lihai Hopoate he ngaahi lele ko ia, ē? Tama fasa Vaini. Toe ʻene ʻaka fakahū. ʻI havili matamata ʻuha pē te mosimosi pē. ʻI mosimosi pē kau te ke ʻuha lahi. ʻAkahi ʻa hū, māhanga ko e taʻoki 22. Foki mai ki he laine hāfoi. Siʻi tātāʻi e taimi ia. Tau fakafetolu ke kakato e konga hono ua ia. Tau na māhanga ko e taʻoki 22. Hangē pē ʻetau sio tau ʻi Eden Park, ē? Mālie lahi. Foki mai ki laine hāfoi. Maʻafu. Ngakahi māʻolunga atu. Senitoki. Laine mita 10. Hangatonuʻi mai. Tali ʻe Vea tuku ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Lakua Tavaini. Afe mai. Tuku hifo pē ki lalo. Tekolo hono ua. Lakua Tavaini. Kalo mai. Tuku hifo ki lalo. Tekolo hono tolu. ʻAlu atu. ʻItami pē kae huʻi atu. Tuku hifo pē ki lalo. Tekolo hono fā. Kasiʻeiki. Haʻu ʻa Vaini. Lampeti. Tuku hifo pē ki lalo. Feleti. Laku lōloa mai ki heʻene mata tolu. Toe offload atu. ʻI Lakua Tavaini ia. ʻAlu atu. ʻAi feinga ʻafa tolo. Maʻu pē ia ʻe Toloa. Takai mai ʻa Toloa ia. Motu Pasikala, tuku hifo ki lalo. Laku atu ʻa Toloa. Tali fefeka pē ia ʻo tuku ki lalo. ʻAlu atu. Laku mai. Ko ena. Maʻafu ʻa eni foʻi ʻaka fakatō. Tafoki vave hifo ki ai ʻa Kavafolau. Malu ʻe te pulu maʻa Vaini. Mālie lahi. Ka ʻosi e taimi kakato ʻoku na māhanga ʻe toe tuku atu ʻena taki miniti ʻe 5. Fuofua pē ʻa e pepa ko ia ia te ne ikuna ʻetau feʻauhi. Laku mai. Senitoki. Latu Selu. Kalo atu ki loto. Offload mai ki tuʻa. Saʻo. Kia Senitoki. Tata Senitoki. Senitoki ena. Toe kalo mai pē Senitoki. Toe takai atu Senitoki. Hangatonu atu. ʻAlu atu. Haʻu atu toko taha. Toko ua. Offload mai. Latu Selu Vailea. Fakavaka mai ki loto. Ko ena ko ʻIteni. ʻAlu atu. Kei hao atu pē. Mita 10 ki he laine taʻo. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Laku mai, Vaini, hangatonu atu. Meimei, meimei aʻu ki he laine taʻo, meimei. Laku atu ʻa Vaini, ko ena, hao atu ʻa Vaini, ʻalu atu e tafaʻaki fakahahake. Kavafolau, kia Tulikifuka ʻo tatao. ʻIo. ʻUnu ʻa Vaini ʻo 26. 26 ʻa Vaini, ʻi he tataʻo ko ena ka ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi e taimi. 26, toe ʻaka fakahū. Toe ʻaka fakahū. Ngāue tau ko Lopini Fukafuka. Manga mai ʻAkahi. ʻAlu fakaʻofoʻofa e pulu ʻo hala. Tuʻu mai pē kai, 26 Vaini, 22 Toloa. Haka lolo lalo mai pē ʻa Toloa. Ko ena maʻu atu ia ʻe Saʻo Tonga. ʻE vilohi mai pē ʻo tuku ki lalo. Toʻo hake, laku atu ki loto. Hangatonuʻi atu. Toe fai ki lalo. Kole atu ko e hili ko e tau vainga. Laku atu ai pē. Mata tolu, toe fai ki lalo. Kae fakakakato e tau ngaahi polokalama foaki pale. ʻAlu atu. Feinga langaʻi atu ai e tafaʻaki fakahahake, tuku hifo pē laine hāfoi. Laku mai Vaini. Latu Selo. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu ia. Tuku hifo pē ki lalo. Laku atu Vaini. Hono fuʻu pomu māʻolunga ʻaupito ki he ʻatā. ʻIkai ke ha taha ia ai. Ko ena. Takai mai ki ai pasikala. Tuku taau pē toko ua ia Vaini. Tuku hifo pē ki lalo. Laku atu ʻa Toloa. Haʻu ʻa Toloa. Afe mai pē laine hāfoi. Tali pē ai tuku ki lalo. Tautea ia Vaini. 26 ki he 22. ʻAlu atu ʻa Toloa. Ifi atu mo e taimi kakato mei tuʻa. Ifi mai pē mo e fakamaau mei loto kuo ikuna ʻe Vaini ʻa e fainolo ʻi he feʻauhi ʻa Tongatapu mo e Tonga Rugby League 13. ʻAki e kai ko e 26 ki he 22 ʻa e Toloa Old Boys. Atu mo e fasi ko ena mo e fakamapa pē ia ʻo e tau fainolo e ʻaho. Kuo ikuna Vaini ʻaki e kai ko e 26 ki he 22. ʻIo, ʻoatu ia maʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 8, Sione Taione, kae ʻumaʻā e kanititeiti fika tolu, Viliami Sisifā. Pea pehē foki e toenga kau sponsors ko ia ʻo e tau feʻauhi mei he Pule mo e kau ngāue Likuʻalofa Beach Resort, Peseti mo Tautala Maʻafu, kae ʻumaʻā foki e Pele Store, pehē ki he Sunshine Rental. ʻIo, ko e faingamālie ia ʻo e tau feʻauhi e ʻaho ni. Fakataha mo e tau timi fakafonua ʻa Pulu Liki eni ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu ʻi he houa ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he tau ngaahi kautaha sponsors, ngaahi fepoupouaki kotoa pē, malava ko ia ke fakamafola atu e tau feʻauhi ko ia mo e fainolo ʻa e ʻakapulu liki ko ia ʻa Tongatapu mo e Tonga Rugby League 13. Hangē ko ia ko ʻetau fainolo e ʻaho ni. Ikuna ʻe he Haʻakame Broncos ʻa e fānau fefine taʻu 16. Fānau tangata taʻu 18 ko e Kolofoʻou Lions. Pea ko eni kuo ikuna ʻe Vainī ʻa e Open Men's. Kole ki he timi ʻa Toloa pea mo Vainī mou haʻu ki loto mālie ki heni. ʻAlu e under 16 girls ʻa e tafaʻaki ʻo Kolofoʻou. Tafaʻaki ʻo Kolofoʻou. Kātaki mai Toloa mo Vainī ki loto mālie. Ko ia, haʻu ʻa Vainī ki loto mālie. Thank you, Isaiah Katoa and your team, Erin Fonua Blake. You guys can stand there and we'll invite you to be part of the awards. Michael? Fakamālō atu. Tau aʻu mai ki he tōmui ko ia ʻetau feʻauhi ʻi he efiafi ni, pea tau fakamālō koeʻuhi tau ʻi heni mo e sea ʻo e Poate Liiki, Tonga Rugby League 13, Lotu Fakafanua, pehē ki he kau mēmipa poate, Michael Whitten, ʻoku ʻi heni pea mo e coach ʻa e Matematonga, Christian Wolf, pea pehē ki he toenga ʻetau fānau vaʻinga. ʻOku ʻi heni foki pea mo e CEO ʻo e Digicel, fakamālō atu. Thank you, Mr. CEO, for being with us this very important day. Te tau Kātaki pē Lotu Fakafanua, koeʻuhi ko e foaki pē ko ē ʻetau ngaahi pale, ko ʻene ʻosi ia e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ke kātaki muʻa ke tō ange ha kiʻi koloa ʻo e fānau ke fakaʻilongaʻi ʻaki e fakaʻosinga ʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni, Lotu Fakafanua. Mālō Fane, ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻo ʻetau loto Tonga. Tau fakafetaʻi ʻoku tau fakakoloaʻia he pongipongi ni, koeʻuhi ko e fānau vaʻinga Matematonga, Aden Fonua, Isaia Katoa, pehē foki ki he coach Christian Wolf, nau ʻi heni koeʻuhi ko e maimoa vaʻinga ʻa e fānau. ʻOku ou fakamālō ki he ngaahi kalapu ko eni ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi ʻe 16, pehē foki ki he fānau vaʻinga mei he toʻu under 16, 18, tangata fefine, pehē foki ki he open, mo e under 14. Mālie ʻaupito hoʻomou vaʻinga. Pea, naʻe pē ʻamanaki ʻe mahalo ʻe taki ʻe tōloa e feʻauhi he ʻaho ni ka ko eni ʻoku ikuna e Vaini. Meʻapango pē naʻe ʻikai ke meʻa mai homou houʻeiki Maʻafu, ka ʻoku ou tui ko e taimi ko ē ʻoku meʻa mai ai mou foʻi moutolu. ʻOku ou congratulate atu moutolu ʻi he kau mai ki he feʻauhi, pea fakamālō atu ki hoʻomou poupou mai ki he vaʻinga, koeʻuhi ko ʻetau poupou ki heʻetau timi fakafonua Mate Maʻa Tonga. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha lea ʻoku maʻu, fakamālō atu ki he kau poupou kotoa pē ʻoku mou kau mai ki he feʻauhi, mātuʻa, kau tauhi fānau, pehē foki ki heʻetau sponsor he ʻaho ni, ʻoatu e fakamālō lahi ki he Digicel, pehē foki ki he CEO, koeʻuhi ko hoʻomou kau mai ki he feʻauhi ʻo poupou ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho ʻoku tau fiefia kotoa ai. ʻIkai toe ʻi ai ha lea ʻoku maʻu, ke fakamālō atu pē kimoutolu, pehē foki ki he kau organizer, mo e kau linesman, kau fakamaau, pehē foki ki he taha kotoa pē ʻoku nau kau mai ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho ʻoku tau fiefia ai. Mālō ʻaupito, tau monū atu kimoutolu, pehē foki ki he teu fili ko eni ʻoku fakahoko ʻi Nōvema, mou fili fakapotopoto pē, pea ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Mālō ʻaupito. Mālō. Te tau ʻuluaki hanga ʻo award ʻa e ngaahi prizes ki he best players ʻi he ngaahi grade kotoa pē, ʻa ia ko e pale ki ai ko e telefoni foʻou, fakataha mo e kaati Digicel paʻanga ʻe 100. So may I invite Mr. CEO and the captain of Mate Maʻa Tonga to please present the prizes. You give the card to Eden and then Paul. Ko e under 14 girls. Under 14 girls, ʻoku maʻu ia kia ʻEnisela Malungahu mei he Vaini Doves. Haʻu lululu mo e CEO, maʻu ho telefoni, lululu mo Eden, maʻu ho kaati paʻanga ʻe 100, ʻalu ai pē ke ʻo lululu kia ʻIsaia. Thank you. Mālō. Sio, tuʻu ai pē ki he ʻaho laʻitā. Mālō. Ko e under 14, ʻio, kātaki. Ko e under 14 girls ko e toko ua. ʻA ia ko ʻEnisela pea mo Siutiti Fonua. Broncos. Tuʻu ai ki he ʻaho laʻitā, Siutiti. Ko ia. Ko e under 14 boys, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Fisiʻihoi mei he Maʻufanga Eels, pea mo ʻEvingi Naʻa, pea mei he Haʻakame Broncos. ʻIa, ʻene telefoni foʻou, fakataha mo ʻene kaati paʻanga ʻe 100. ʻI he under 16 girls ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnaseini Taufa mei he Haʻakame Broncos, pea mo ʻEnisino Tupou Manuʻatu mei he Vaini Doves. ʻOku ʻoange ai pē, kātaki. ʻOku foaki ia ʻe ʻIsaia Katoa, ko e kiʻi vala tolofini ena, foaki ki he best player ʻa e under 16 girls, pea ʻoku present ia ʻe ʻIsaia Katoa kia ʻAnaseini. Mālō. Manatuʻi ko ʻAnaseini ʻe ʻalu ki he tolofini. She's coming on the 22nd of November. Pea mo ʻEnisino Tupou Manuʻatu. Ko e under 16 boys, ʻoku ʻi ai ʻa Sepeti Lātū mei he Haʻakame Broncos. ʻI ai e telefoni ʻa Sepeti, fakataha mo e kaati paʻanga ʻe 100. Kapau ʻoku ʻikai ke ke lomu telefoni, ʻoku ʻikai ke ngofua mo ʻapi, ʻave ki ho tamai mo faʻē, ē? Ko e hoko ko Paea Sau, Paea Sau mei he Haʻateiho Crusaders. Lele ʻoma Paea, lele. ʻAi laita, ko ia. Ko e under 18 girls, ko e toko ua, ko Noma Kolomalu mei he Haʻakame Broncos, pea mo Teresa ʻAho mei he Muʻa Saints. Teresa, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi hena Teresa pea haʻu ʻene coach. Haʻu Teresa. Tokanga ke faitā. Under 18 boys, ʻoku foaki ia kia ʻAisea Vailahi mei Kolofoʻou Lions, pea mo Maka Maile Fakahokotau mei he Peau Maʻa mei Haʻalalo. Pea ʻoku tau foaki fakataha ai pē mo e kiʻi vala tolofini, ko e ʻomai ʻe Christian Wolf, ke ʻange kia ʻAisea kātoa ke foaki kia ʻAisea Vailahi. Mālō. Mālō Maka. Ko e Open Women, ʻoku ʻi ai ʻa Isabella ʻAkolo mei Havelu Bulldog, pea mo e Christine Faumotu mei he Ngalukilo. Isabella. Mālō. Christine. Mālō Christine. Pea ko e timi ko ia Open Men, ʻoku ʻi ai ʻa Latu Selu Vailea mei Vainī. Mālō Latu Selu, hanga mai poi. Pea mo Taufuʻi Maʻafu mei he Toloa Old Boys. Sai. Ko e toenga ko e ngaahi kalapu, fili mai homou tokotaha ʻoku ne faitotonu mo fai lelei homou ngāue mou haʻu heni, ke ʻoatu homou kaati paʻanga ʻe 50. Tokotaha pē mei he kalapu, ē, kalapu ʻe 16. Toki foaki pē ia he ʻosi ʻetau foaki pale. Ka tau ʻalu leva ki he, ʻoku ʻikai ko e taimi ni. After e lotu, pea mou toki haʻu kia au, ē. Ko e under 14 boys, tau ʻalu leva eni kātaki, tau ʻalu ki he girls. Ko e pale hono tolu ki he feʻauhi ko e under 14 girls, ʻoku maʻu ia he Muʻa Saints mo e paʻanga ʻe 500. Fakaafeʻi ʻa Lord Fakafanua mo Christian Wolf, can please come and present the prizes. Third prize for under 14 girls, Muʻa Saints with 500 cash. Ko e pale hono ua, ʻoku foaki ia ki he timi ko ē ʻa e Haʻakame Broncos, mo e paʻanga ʻe 750. ʻAtu fakataha e cash prize, pea mo e kiʻi kaati paʻanga ʻe 50. ʻAnge ki he kapiteni ke fai haʻane lomilomi. Ko e angaʻofa ia ʻa e Digicel. Ko e ikuna ko ia under 14 girls, ʻoku maʻu ia ki he Vaini Doves. Paʻanga ʻe 1000, pea mo e kaati paʻanga 50. Ko e under 14 boys, ko e pale fika fā, ko e paʻanga ʻe 500, ʻoku ʻoange ia ki he Haʻateiho Crusaders. Haʻateiho, ʻi ha fakafofonga heni, kapau ʻikai ke ʻi heni, ʻio. Tauhi e pale ke malu pea ʻave kia Filisau. Ko e pale hono ua, oh, sorry. Fika fā ia ko e paʻanga ʻe 500. Ko e pale hono tolu, mo e paʻanga ʻe 1000, ʻoku foaki ia ki he Vaini Doves. Haʻu ai pē ke maʻu haʻo kiʻi laitā, mahuʻinga kiʻi laitā. Pale hono ua, mo e paʻanga ʻe 1500 ʻoku foaki ia ki he Haʻakame Broncos. Pea ko e pale ʻuluaki mo e ikuna ʻa e under 14 boys, mo e paʻanga ʻe 2000 ʻoku foaki ia ki he timi hau ʻa e Maʻufanga Eels. Loto pē ʻa Maʻufanga ke ʻai kakato, fielau ko ʻenau ō mei kolomuʻa. Mata kakai pehē pē ʻa Maʻufanga ia. Ko ʻenau faiako eni ko Vasi. Okay. Tau aʻu mai leva ki he under 16 girls. Ko e pale hono ua mo e paʻanga ʻe 750 ʻoku ʻoange ki he Vaini Doves. Ko e ikuna ko ia under 16 girls, mo e paʻanga ʻe 1000 ʻoku foaki ia ki he Haʻakame Broncos. ʻI he under 16 boys, ko e pale fika fā mo e paʻanga ʻe 500 ʻoku foaki ia ki he Muʻa Saints. Fakamālō atu ki he faiako ko ia Muʻa Saints. Naʻe faiako pea toe vaʻinga pē tangata ni. Ko e pale fika tolu, mo e paʻanga ʻe 1000, foaki ia ki he Vaini Doves. Ko e pale hono ua ʻi he feʻauhi under 16 boys, mo e paʻanga ʻe 1500, ʻoku foaki ia ki he Haʻateiho Crusaders. Ko e pale ʻuluaki ko ia ʻo e under 16 boys, ʻoku ʻave ia mo e paʻanga ʻe 2000 ki he timi ko ia Haʻakame Broncos. Pau te mou vakai pē ʻoku kiʻi lahi ange pale ko ē ʻetau boys, ko e ʻuhinga naʻe tokolahi ange ngaahi timi e boys. Fakamālō lahi ki he ngaahi timi girls naʻa nau kau mai ke tau feʻauhi, tau recruit ke tokolahi ʻetau girls kae ʻalu ʻetau pale ki ʻolunga. ʻI he vaʻinga ko ia feʻauhi under 18 girls, ko e pale fika ua mo e paʻanga ʻe 750, foaki ia ki he Muʻa Saints. Tō atu ʻaupito ʻetau fānau ko eni mei Muʻa Saints. Pea ko e ikuna ko ia under 18 girls mo e paʻanga ʻe 1000, foaki ia ki he Haʻakame Broncos. Tau ʻalu leva ki he under 18 boys. Fika fā mo e paʻanga ʻe 1000 ki he Muʻa Saints. Ko e pale hono tolu mo e paʻanga ʻe 2000, foaki ia ki he kalapu ʻa e Vaini Doves. Ko e pale hono ua mo e paʻanga ʻe 3000, ʻoku foaki ia ki he Peau Maʻa mei Haʻalalo. Pea ko e ikuna ko ia ʻa e feʻauhi under 18 boys mo e paʻanga ʻe 5000, ʻoku foaki ia ki he Kolofoʻou Lions. 5,000 cash prize for the winners of the under 18 boys. Tau ʻalu leva ki he Open Women. Open Women, naʻe ʻi ai ʻa e pale fika ua, ko e paʻanga ʻe 750, foaki ia ki he Ngalukilo. Mālō, mālō Ngalukilo. Pea ko e pale ʻuluaki, winner ʻo e Open Women mo e paʻanga ʻe 1000, foaki ia ki he timi ʻa e Havelu Bulldogs. Tau ʻalu leva ki he Open Men. Open Men, ko e pale fika fā mo e paʻanga ʻe 3000, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa e Talasiu Cowboys. It's getting heavier, eh? Ko e pale hono ua, mo e paʻanga ʻe 5000, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa e Haʻakame Broncos. Pale tolu, pale tolu. Paʻanga ʻe 5000, foaki ia ki he timi ko ē ʻa e Haʻakame Broncos. Tauhi e pale ke malu, ʻai hoʻo kiʻi laitā, pea ʻave kia Tēvita ʻOkati, ē. Ko e pale hono ua, mo e paʻanga ʻe 7000, ʻoku foaki ia ki he Toloa Old Boys. Vaʻinga mālie ia ʻo e ʻaho ni. ʻOua. Vaʻinga mālie pea mo e pale ʻuluaki ʻetau feʻauhi ʻa e Tonga Rugby League 13, mo e paʻanga ʻe 10,000 ʻoku foaki ia ki he Vaini Doves. Sai, ko ʻetau pale, sai foki ʻosi cash atu pē. ʻIkai ke toe sieke, kuo ʻalu atu cash pē. Mālō, mālō ʻaupito. Thank you, thank you very much. Tavake? Okay. Ko e ngataʻanga ia ʻetau foaki pale, ʻoku ʻi ai ʻetau toenga kaati heni, tokotaha pē mei he kalapu. ʻA haʻu e coach ʻo ʻoatu e takitaha ko ia, taki paʻanga 50, ē? Kaati paʻanga 50 ke foaki atu ʻetau toenga pale. Fakamālō atu, tau ʻanga pasipasi mai ʻetau crowd he ʻaho ni, mo ʻetau ngaahi feʻauhi kotoa pē, fakamālō atu ʻi he feʻauhi lelei naʻe lava ke tau fakahoko, pea ʻi he taimi ni te tau hanga leva ʻo fakaafeʻi ʻa Sione Kafatolu Haʻangana, ke ne fakahoko ʻetau lotu. Kimuʻa ʻe lue mai ʻa Haʻangana ke fakahoko ʻetau lotu, ʻosi pē eni, ʻoku ʻalu leva ʻetau timi ʻo heka ki he pasi ke ʻalu ki airport, kapau ʻoku mou fie muimui mai ai. Tau ʻalu ai pē ki malaʻe vakapuna ke fakahekeheka kinautolu ke nau foki atu. We love you, Isaiah Katoa, and the rest of the boys, Mr. Wolf, thank you so much for being here with us and for the opportunity to have you with us. Mālō. ʻOtua ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa lahi ʻoku ke ʻi langi, mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfio, ko ʻemau ikuna kāfakafa ʻo e ʻaho mo e hoʻatā ko eni, ngaahi polokalama ne mau folau ai he ngaahi māhina siʻi kuo mau situʻa mei ai. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e laumālie lelei kau taki fakalotofonua, kae ʻumaʻā ʻemau fānau pea mei he Matematonga pea mo e kau faiako. Kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻoku mau lōnofu fakataha he pangai ko eni ke poupoua e talēniti ʻemau fānau. Pea ʻi heʻemau ikuna, fakafoki kotoa pē langilangi ki he ʻAfio. Mau tangi atu ki he ʻAfio ke siʻi manatua e teuaki e folau e fānau mei tuʻapuleʻanga, kau muʻa ʻi he hala fononga, kae toe pehē pē kiate kimautolu ʻi he mo homau ngaahi fāmili ʻi he fakalotofonua. Mau kole kātoa ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mou ō mai ki heni ke ʻaha ki laitā, ē? Tau maʻu pē ai, tau maʻu pē ai. Toka e kaati he ʻosi, ē? ʻAi laitā, ʻai laitā. Kātaki mai. Mo e Tonga Rugby 13, mei he Paʻake Teufaiva, kuo ikuna ʻe he timi ko ia Vaini Doves ʻa e paʻanga ʻe 10,000 ʻo e feʻauhi ko ia ʻa ʻAkapulu Līki. Ko ia ko e fakamālō lahi ki hoʻomou meʻa mai, fakamālō ki heʻetau ngaahi kautaha sponsors, fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu 8 ki he Fale Alea ʻo Tonga, Sione John Creighton Vaea Taione, pehē foki ki he kanititeiti fika tolu ʻo e vāhenga Tongatapu 8, William Sisifā. Fakamālō ai pē ki he kautaha ko ia ʻoku nau kau fakataha. Pe ko e Likuʻalofa Beach Resort, Peseti mo Tautala Maʻafu pea mo e kau ngāue. Ko e kautaha Pele Store kae ʻumaʻā foki e kautaha Sunshine Rental. Fakamālō kiate kimoutolu. Fakafofonga e timi fakahū fatongia mei he Paʻake Teufaiva, ko Ului, pehē foki kia Viliami Junior Poʻuli, ko Hilda Minoneti, Vavahi Lama, ko Aupi ʻEa ʻOlie, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau toki felongoaki.